Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, саҥа күн биэрии саҥа нэдиэлэҕэ аан күҥҥэ бүгүн кулун тутар сүлбэһэттис күнүгэр үлэтин быһа эпииргэ саҕалыыр. Сырдык санаа арыалланан кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн үүммүт саҥа күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ уонна эһигини кытта субу чаастан бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньурган Александров, Аскалон Семенов уонна бүгүн неделя күнэ бэнидиэнньик кулун тутар сүрбэ сэттис күнэ. Бүгүн аан дойдуга күндү көрөөччүлэрбит театр күнүн бэлиэтиибит. Онтон Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтигэр аан бастакы туруоруу бу Николай Денисович Неустроев «Куһаҕан тыын» комедията турбута. Онтон аан дойдуга саамай бастакы тыйаатырынан бу былыргы Грецияҕа төрүттэммит театр ааттанар. 534 сыл биһиги эрабыт иннинээҕи сыллаахха бу театр төрүттэммит эбит. Дьэ кырдьык былыргы эбит. Онон бу ускуустубаҕа, театральнай искусствоҕа театрга үлэлии сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ тиэрдэбит идэлээх бырааһынньыкытынан. Уонна күндү көрөөччүлэр, саҥа күн саҕаланна, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ, онон туох баар куһаҕан санаабытын барытын ыраах кыйдыахха, сырдык санаабытын испитигэр киллэриэххэ уонна саха телевидениетин кытта Бу аан күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Бүгүн биһиги Аскалоннуун үгүс элбэх сонуннаах уонна кэриспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын биирдии-биирдии таһаараары, көрдөрөөрү, сырдатаары эһиэхэ бэлэмнэнэн кэллибит. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин сотору кэминэн ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт биһиэхэ хас понедельник аайы эти-хааны эрчимирдэр рубрикалаах буолааччыбыт. Онуоха эмиэ Рут кэлэн эһиэхэ сарсыардааҥы хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Онон көтүппэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт угуйабыт. Саҥа күн саҕаланна. Бу түгэҥҥэ халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 13 итиэннэ 22 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 3 градус тымныы итиэннэ сорох сиринэн 1 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 10 итиэннэ 23, күнүһүн 3 градус тымныы, 1 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыардааҥы туругунан 8-17, күнүһүн 0 итиэннэ 1 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 1 итиэннэ 3 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 4 градус сылаас буолуо диэн тиэрдэллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 9-11 күнүһүн 6-7 градус тымныы, арҕаа улуустарга 1-3, күнүһүн 0, итиэннэ 4 градуска диэри сылыйыаҕа. Халымандигир улуустарыгар сүрбэ, итиэннэ сүрбэ 7, күнүһүн 6, 17, Дьааҥыга 15, сүрбэ 7, күнүһүн 4, 15, хотугулуу арҕаа улуустарга 12, 17, күнүскү бириэмэҕэ 11, 13 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 20 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-ттэн 7 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 0 итиэннэ бириэмэтигэр 2 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Онон күндү көрөөччүлэрбит саамай сэргэх дьыл кэмэ, туох барыта уһуктар, тиллэр кэмэ. Онтон билигин бу чааска сарсыардааҥы республикабыт сонуннарын истэр кэммит тосхойдо. Онон эһиэхэ сарсыардааҥы сонуннары таһаарабыт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Төлөбүр картатын национальнай тиһигэ араас операцияны оҥорууга анал чип көмөтүнэн пин-кода суох 3 000 иһинэн лимит олохтоото. Бу өҥө хас да биллэр бааҥҥа номнуо киирдэ. Картаны сүтэрэр түгэҥҥэ үгэс быһыытынан төлөпүөн сыһыарыытыгар киирэн, биитэр бааҥҥа тиийэн карта үлэтин тохтотоҕун. Маныаха 3 000-тан тахса солкуобайы туттар түгэҥҥэ пин-код ирдэнэр. Оттон банк эквайердар, терминаллар муҥутаан төһө харчыны кода суох биэрэллэрин бэйэлэрэ быһаарыахтара. Быйылгыттан Дьокуускайга спортивнай саҥа түөлбэ тутуута саҕаланыаҕа. Бастакы эбийиэктэри кэлэр сылга номнуо үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Тутууну ыытар былаһааккалар бэлэмниир сыалтан бу сылга 25 икки этээстээх мас дьиэ көтүрүллүөҕэ. Республикатааҕы ипотека ааҕыныстыбата тутар компания 25 көтүллэр дьиэ испииһэгин таһаарда. Ол иһигэр биир бастакынан Якутская, Пионерская уулуссаҕа баар хаарбах туруктаах мас дьиэлэр киирдилэр. Итилэр миэстэлэригэр элбэх квартиралаах уопсай дьиэлэри тутуохтара. Оттон туһааннаах аадырыстар олохтоохторо толуйууну харчынан тутуохтара биитэр Звезднай түөлбэҕэ көһүөхтэрэ. Быйыл сайын өрөспүүбүлүкэҕэ былырыыҥҥы курдук 500-тэн тахса лааҕыр үлэлиэҕэ. Олортон 426 күнүскү, 38 куорат таһынааҕы стационарнай, 39 үлэ уонна сынньалаҥ, 18 былааккалаах лааҕыр. Бары санитарнай ирдэбиллэри тутуһан арыллыахтара диэн Үөрэх министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр ураты болҕомтону байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар ууруохтара. Кинилэри босхо путевканан хааччыйыахтара. Оттон өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр Краснодарскай уонна Приморскай кыраайдарга чэбдигирдэ 849 оҕоҕо путевка сыанатын толору, айан сыанатын аҥарын уйунуохтара. Олортон 283 оҕо Арктика оҕолоро диэн бырайыак иитинэн барыаҕа. Муус устар алтыс күнүттэн Дьокуускайга инклюзивнай үөрэх тула форум ыытыллыаҕа. Делегаттар доруобуйалара хааччахтаах оҕолору үөрэтии, сайыннарыы тутаах боппуруостарын ырытыһыахтара. Форумҥа толорор былаас уорганнарын бэрэстэбиитэллэрэ, орто уонна оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэриттэн, психолог-педагогтар сулууспаларыттан исписэлиистэр кыттыахтара. Тэрээһин көрсөн олорон уонна ыраахтан тэриллиэҕэ. Кыттыан баҕалаахтартан бэлэм дакылааты кулун тутар 31 күнүгэр диэри туталлар. Майа сэлиэнньэтигэр 2013 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуолата тэриллэн, аҕам саастаах дьон иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарарыгар, талааны-дьоҕуру арыйарыгар тирэх буолар. Улууска уопсайа 36 волонтер учуутал бэйэтин баҕа өттүнэн үлэлээн, үгүс киһини сатабылга, быраап боппуруостарыгар, информационнай технологияҕа уһуйар, ону таһынан спорт көрүҥнэригэр дьарыктыыр. Уон сыл устата бу оскуолаттан иискэ сэттэ норуот маастара үүнэн сайдан таҕыста. Ону сэргэ араас куонкуруска кыттан, дойду киин куораттарыгар тиийэ күрэхтэһиллэр. Сылга тоҕус ый устата биир да күн өрөөбөккө үлэлиир оскуола буолабыт. Онон нэһилиэнньэ нэһилиэнньэҕэ итирдик условия тэрийэммит сүрдээх элбэх сүүһүнэн киһи сылдьар. Бу чааска сонуну түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри. Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын биһи ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт, онтон бу түгэҥҥэ сулустар кэпсээннэрин болҕойон истиэххэ. Хой, бэйэҕин дьоһуннук туттарыҥ ордук, быһаарсыбат, кыайбат эйгэҥ диэн суох даҕаны. Арай аймахтар эбэтэр кэллиэгэлэр икки ардыларыгар өйдөспөт быһыы-майгы буолуон сөп. Харчыгын уҥа-хаҥас ыскайдамматыҥ ордук. Оҕус, туох да кыһалҕата суох үчүгэй күн. Саҥаны саҕалыыртан куттаммаккын, саарбахтаан бириэмэҕин бараама. Үчүгэй сүргэҕин тулалыыр дьону кытары үллэһин, бэйэҕэр бириэмэтэ бул, эмискэ харчы киириэн сөп. Игирэлэр, чэпчэки, сылаас сыһыан үөскүүр чинчилээх. Бириэмэни түргэтитэ сатаама, хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорума. Уоскуйбут, наҕылыйбыт кэмҥэр барытын кыайа-хото тутуоҥ. Саҥа үлэҕэ этии киириэн сөп. Араак, Үлэҕэр аһара ноҕуруускаланымай, сэниэҕин хаһаан, олоххун тупсарарга саҥа суолу-ииһи көрдүүргэ табыгастаах кэм. Сулума хараактар бүгүн билсэр дьоҥҥут ортотугар баар киһини кытта инники сыһыаҥҥытын быһаарсыаххытын наада. Кэргэннээх игирэлэр дьиэ түбүгүттэн ордуоххут суоҕа. Хахай, барыҥ барыта табыллыыһы, кыаллыа да суох дьыалаларыҥ ыпсыахтара. Онон иннин хоту түһүн. Элбэх соругу тэҥинэн тутар чэпчэкитэ суох. Оннук эрэ гыннахха инникигин оҥороргун бэйэҥ да бэркэ өйдүүгүн. Кыыс, Истиҥ кэрэ сыһыаҥҥа олоҕурбут үчүгэй күн күүтэр. Бүгүҥҥү киэһэ интэриэһинэй түгэни, көрсүһүүлэри тосхойуо. Өтөр кэпсэппэтэххин кэпсэтэн, болҕомто киинигэр киирииһигин, таптыыр киһиҥ тугунан эрэ үөрдүүһү. Ыйааһын. Үлэҕэр өтөр буолбатах табыллыылаах күн күүтэр. Кэллиэгэлэриҥ, доҕотторуҥ өйөбүллэригэр эрэллээххин. Сулустар романтик буоларга сүбэлииллэр. Өс киирбэх, көрдөөх буолартан куттаныма. Скорпион, үлэҕэр күннээҕи түбүккэр саҥалыы күүһүнэн санаанан түһүнүөҥ. Тус олоххор барыта этэҥҥэ. Тутуһар дьыалаҕын кытта ситимнээх айан үчүгэй түмүгү биэриэҕэ. Охчут, бэйэҥ ис күүскүнэн хайа да ыараханы туоруур кыахтааххын. Барыта санааҥ хоту буолуо. Эрэллээхтик инники соруккар хардыылыыр күнүҥ. Үлэ, таптал даҕаны үчүгэй өттүгэр иэҕиллэр. Чубуку, барыга бары көхтөөх майгын кэнэҕэс ситиһиини табыллыыны эрэ аҕалыа. Айылҕаҕа тахсан, кыһыҥҥы айылҕа бүтэһик көстүүтүнэн дуоһуй. Доруобуйаны көрүнэргэ, дьарыктанарга анаабыт курдук күн. Күрүлгэн, мунньуммут уопутуҥ, ылыммыт маастарыстыбаҥ кырата суох барыһы аҕалыыһы. Олоҕун көрөн турдаххына, үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Харчыга хааччах суох, онон ымсыыра көрбүт малгын атыылаһар кыахтааххын. Балыктар, элбэҕи ситиһэр күнүҥ, баай-дуол өттүгэр табыллыаҥ, бытархайга болҕомтону уурума, сүрүн соруккун тутуһан баран сырыт. Сотору кэминэн туораттан туох да көмөтө суох туруорбут соруккун ситиһиэҥ. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит тэттик сонуннарбытыгар болҕойуоҕуҥ. Эһиэхэ анаан тэттик сонуннары таһаарабыт. Муора кытылыгар баар национальнай пааркаҕа леопард ийэ сарсыардааҥҥы уһуктуутун көрөҕүт. Дьааһыйар, тыллаҥныыр, сэргэхсийэр, уһуктар. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит бүк түһэн олорбокко, эти-хааны эрчийэн биэрдэххитинэ эмиэ куһаҕана суох буолуоҕа. Көнньүөрбүт санаабын айхаллаан, көҕөрөр үрдүктэн күөх халлаан. Көччүйүү диэбиттии иэйдэҕиэн, көй салгын тыыныахха чэбдигиэн. Сандал сааспыт салаллан кэлэн, күн уһаан, халлаан сылыйан, дьон аймах таһырдьа таҕыстылар. Сааскы сылаас күннэргэ, кылгас чаҕыл кэмҥэ бу курдук дууһалыын сынньанан, санаалыын ырааһыран хаалыаххайыҥ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психологияҕа институтун үһүс кууруһун дьоно Айына Пудова Минскайга ыытыллыбыт Королева студенчества куонкуруска кыайары ситистэ. Арассыыйа көмүскэлэ суох араҥа олохтоохторугар муус устар ыйтан социальнай биэнсийэни 13 сылай 5 бырыһыанынан үрдэтэр туһунан Арассыыйа Федерациятын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин Судаарыстыбаннай Дуумаҕа буолан ааспыт отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, ааспыт сыл бэс ыйыгар буолбут индексацияҕа эбии социальнай биэнсийэни үрдэтиэхтэрэ уонна баар өйөбүлү хаалларыахтара. Арассыыйаҕа турбут Сибиир сүһүрүү бааһын күөдьүйбүт көрдүгэнин саба бүрүйдүлэр. Бу туһунан дойду доруобуйа харыстабылын министрэ Михаил Мурашко иһитиннэрдэ. Санатан эттэххэ, Чувашия Өрөспүүбүлүкэтин Цивильскай оройуонугар икки киһи Сибиир сүһүрүү бааһынан ыалдьыбыта бэлиэтэммитэ. Кинилэри кытта 130 киһи ситимнэһэн улахан ыарыы күөдьүйэригэр куттал үөскээбитэ. Онтон сылтаан Старая Акташева дэриэбинэҕэ карантин биллэрбиттэрэ. Алта омук тылын тэҥинэн үөрэтэр Саха сирин аан дойдутааҕы Арктика оскуолатыгар кэлэр сылтан кытай тылын дириҥэтэн үөрэтиэхтэрэ. Бу туһунан РИА сонуннарыгар үөрэх тэрилтэтин дириэктэрэ Сардаана Татаринова иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, бу оскуола 2020 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев туһаайыытынан арыллыбыта. Үөрэҕирии таһыма аан дойдутааҕы бакалавриат программаларынан бигэргэммитэ. Тэтик сонуннарбытын көрдүбүт, онтон биһиэхэ студиябытыгар килиэп сыта дыргыйан эппиккэ диэри оҕо сааспытын санатар. Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сыалтан Саҥа олус туһалаах Д битэмииннээх килиэби таһаарда. Бу килиэп анал лабораторияҕа чинчийиини ааспытын түмүгэр килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир састааба баара быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д битэмиин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д битэмииннээх килиэп атыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн Нөмүгүтээҕи килиэп собуотун килиэбин атыылаһан сиэҥ диэн ыҥырабыт. Үтүөнү түстүүр, сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир саҥа күн биэриигэ холбонон олороҕут, отту күндү көрөөччүлэрбит билигин номну уһуктубуккут, турбуккут буолуо онуоха эһиэхэ анаан биһиги тренербыт сарсыардааҥы хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Эрдэ турбут чыычаах тумсун соттор, хойут турбут чыычаах хараҕын хастар. Рут Ква биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр фитнес тренерэ. Уонна дьэ, Рут, уопсанан биһиги улахан аҥарбыт аныгы кэмҥэ офиска олорон үлэлиибит уонна эпикэдири онно олорон дэлби көһүйэбит. Уонна онно сөптөөх хамсаныылары көрдөрөр дьаан дии. Көрдөрөр гынамна. Үтүө хастарданан күндү көрөөччүлэр өрөбүллэргит үчүгэйгит ас үчүгэйдик ааспыта буолуо диэн эрэнэбин. Эйигин хаҥа үлэ нэдиэлэтэ аҕаламмытынан эҕэрдэлиибин уонна бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхпүн баарабын. Олорон эрэ күн аҥаара олорон эрэ үлэлиир дьоннорго кыраманнык дьарык 5 мүнүүтэлээх. Аны кыаллар буоллаҕына эһиги билии миин кытта дьарыктаныҥ, өйдөөн хаалыҥ. Бүгүн эбиэт буоллаҕына эмиэ бука баһаалыста дьарыктанаарыҥ. Бастатан туран үөһэттэн хаалыыбыт, моойбутун дьарыктыыбыт, илиибитин буурдубут уонна эргитэбит төбөбүтүн, харахпытын симпэппит, Аадьа биир өттүгэр эрийдибит. Хараҕа симтэххэ туох буоларый? Хараҕа симтэххэ или мэйи эргиэн Ол иһин окерет улуч көрөн олорор ордук. Биир өттүгэр эргиттибит, хоба гынныбыт. Бу кэннэ илиибитин туора уурдубут, онно кыратык хамсана түһүөххэ. Бу туран эрэ гынабын, ол маны барытын көрдөрбүтүм курдук олорон эрэ эмэ гыныаххытын сөп. Улахан маннык ыарахан хамсаныы суох буолла, ол гынан баран туһалаах. Тоҕо диэтэххэ, олорон эрэ күн аайы үлэлиир буоллаххыт, нэһи хискит просто элбэх баай нагрузкаланар. Ол киһи эттигэ хамсаныахтаах, хамсаммат буоллахха статичнай нагрузка диэн. Ол киһиэхэ кутталаах оҕус өр баҕайы гынар буолла. Особенно били төрдүнтэн үөһэ тахсыбыт дьоннорго. Ол иһин хамсанабыт. Илиибитин күбүтэ иһиктээн дьарыктаатыбыт, ытыспытын Бииргэ туттубут, эрийдибит, эрийдибит, эрийдибит биир өттүгэр, биир өттүгэр эрийдибит, эрийдибит, быгынныбыт, быкынныбыт, аны билиин истараны стороны мантан. Бары үлэлиир буоланга тото устууллахыт боло, билиин эһиэхэ көрдөрөм этэ аҕыйах хамсаныыны олорон эрэ. Бастатан туран туох ордук хылайар, киһи сиһэ хылайар, киһи атаҕа хылайар. Холор болорон үлэлиир буоллахпытын атахпыт бүгүн хамсаммат, хааммыт туран хаалар, ону хамсаныахпытын наада. Хаамыы хаамай боростой, хаамай чэпчэки, ол иһин хаамыттан хаалыбыт. Олорон эрэ имитациялыыбыт. Хобу көдөхтүбүт, урдубут. Илибитин көдөхтүбүт, урдубут. Таймер уураххытын хөп, үрбэһэ күндэ, минута аҥаара, ыксаабакка, айдьок. Ким эрэ кыбыстар буолаана тоннук буолааччы, ол иһин ото баҕар хатаныҥ баран олоруҥ дуу, ким да көрбөтүгэр, ыксаабакка. Тоҕо диэтэххэ, биэс киһи аттыгыда олор буола хайдаа дьиктибаатик көрөх. Эмискэ баҕай маннык хамсанан киирэн барар диye. Ол иһин, да. Лиин чэпчэки буоллаҕына устулбут кыраайыгар олоробут. Илии атахпытын көннөрө түһэбит. Бу көнө атахпытынан хаҥас тикки уурдубут, хаҥас атахпытын уҥа атахпытын уҥа төрүрдүбүт. Уурдубут, уурдубут. Илиибитин тутуһан олоробут. Кыаллар буолаан маннык уураххытын сөп, илиигит ыйааһын эмиэ кыратык эбиэххитин сөп. Аттыгыгар быдыккалаах уу баар буола, быдыккалаах уута ууруҥ. Биир атаххытын урдубут, бу урдубут. Атахпыт быччыҥын инники передняя поверхность бедра диэн ааттанар бу. Бу боростой буоллаҕына биир хаамай бу бу олохпутугар быччыҥмытынан туһаммаппыт диэн хобу курдук гынабыт. Илиибитин бу кутурукпутун туттубут, атахпытыгар урдубут уонна хам баттыыбыт, тобукпутунан баттыы хатыбыт иһигэр. Бу гынныбыт, тохтоотубут. Хобу гынныбыт, тохтоотубут. Төһө кылларынан. Наа күскэ баттыа таабаҥ оннук олы тиритиэххитэ Күрө-күрө да, күрө-күрө баттаамаҥ ыксаабакка. Бастаан боруобаланан көрүҥ. Кыллар буоллаҕына элбэхтэ гыныҥ, хох буоллаҕына хох. Ыйытыы. Манна булгуччу устуул буолуохтаах дуо эбэтэр кириэһилэ эмиэ буолуон сөп дуо? Устуул буолар ордук тоҕо диэтэххэ кириэһэ били һымнаҕас. Кытаанах оҕус наада маннык хамсана олорбот курдук. Биир кэм маннык кытаанах оҕус буолуохтаах. Бүтэһикпитин, атахпытын кэннэри уурдубут манна, киспитин көнөтүк, онно кыратык төҥкөөбүт. Хобу төҥкөйдүбүт, турдубут. Испитин дьарыктыыбыт, испитин дьарыктыыбыт. Хаамай туһалаах уонна наадалаах хамсаны. Төһө кылларынан аллара хайутта? Төһө кылларынан аллара түһүҥ, ол гынан баран наһаа күскэ түһүмэҥ, бөхчөбүмэҥ. Тоник түһэр да кыллыбат буолу дии. Түһэр кыллыбат. Хискитин тутуҥ, бастатан туран аан бастаан гынар буоллаххытына хискит ордук ыалдьан хэп, ол гынан ол хити хэп. Тоҕо диэтэххэ бастаан быччыҥ үлэлээбит буоллаҕына бастакы реакцията инник. Ыарахан маага буолар. Оо, бу гына гына. Аны ыксаабакка бэстэ гынныгыт бүгүн, хасын уонна гыныҥ, өйүүн хынньаныҥ, үс күннэн өссө элбэхтэ гынан көрөххүтүн сөп. Бу үс-төрт дьарыгы эбиэккэ хотя бы 5 минут иһэр гынар буоллаххытына уже үчүгэй буолуо. Кыаллар буоллаҕына халлааммыт кылаас, туран хаама түһүҥ, дьаарбайан кэлииҥ, ханар маһыҥҥа тахсан киириҥ, хибэ халгынан тыыныҥ, хаһан маары туһалаах болор. Ол иһин эһигитини мин ыҥырыам этэ хамсаныҥ, айылҕаны кытта бииргэ оһуктуҥ, муус устуор дылы хааман хаҕалааҥ, муус устан киирэн бардаҕына хатыанна баран көрөххүн да Уже бэлэм буолуоххун. Саамай оттон таһырдьа сүүрэр кэм хаҕаланнаҕа халлааммыт сылыйан дии күммүт уһаан. Ити сүүрүү туһунан биири кыратык этиэм этэ. Эһиги кыһыны быһа улаханнык дьарыктамматах буоллаххытына сразу сезон кэллэр кроссовка атылма сүүрэн хаалма. Сүүрэ сүүрүү диэн дьиҥинэн ыарахан баҕайы. Аны били биһиги өйдөбүлбүтүгэр баар сүүрүү диэн чэпчэки ча сүүрүөххэ. Санаатахха эрэ. Аха, санаатахха ыарахан. Гынамман тобугуҥ бэлэм буолуохтаах, адаҕыҥ бэлэм буолуохтаах, таҥаһыҥ хөп буолуохтаах, наһаа тиритиэ суохтаах, но гынамман тоҥуохтааххын. Ол иһин били опыттаах буоллаххына залга бастаан сүүрэн хаалааҥ, манежка хаалааҥ, ол кэннэ таһырдьа тахсыҥ. Таһырдьа таастаххына бастатан туран түргэнник хаамаҥ. Ол кэннэ уже сүүрэн боробулаан көрүөххүнэ кыаллар буоллаҕына бэйэҕитин күүскэ хананар буоллаххытына бүгүн хаалааҥ, бүгүн хаамыҥ, хассын хынньаныҥ. Олор күн буола-буола дьарыктанар ордук. Бүгүн дьарыктанныбыт, кырдык да Күн буоллар. көтө-көтө да? Аха, күн көтө-көтө хынньанныбыт. Аныскы күн абырдыбыт дьарыктанныбыт, эмиэ хынньанныбыт. Наада буллаан икки күн дьарык хынньаныҥ. Хобота уонна өрөбүл мин отой этэбин хынньанар. Тоҕо диэтэххинэ дьиэ кэргэннээх, оҕолоох буоллаххытына хибэ халгыҥа сылдьыҥ. Ити курдук эһитини кытары мин дьарыктаных дьарыктанным, өссө да дьарыктаныҥ, бэйэҕит даҕаны миигин оһох өйдөөн хаалыҥ, записка көрөөрүҥ. Ити курдук. Рут, манна көрөөччүлэрбит кыттыһаллар сөп. Аха, Рут олох бэккэ дьарыктыыр диэбиттэр, маладьыас уол диэбиттэр. О, махтал, махтал. Онон эйиин кытта тэҥҥэ оҥорсубут көрөөччүлэрбит бааллар эбит. Бааллар эбит, оҕото үчүгэй эбит. Махталы кытары. Уонна бу биир эрэ иһитиннэрии буолбатах, хас даҕаны Өссө даҕаны элбэх манна. Махтанабыт, өссө даҕаны дьэ биһиги судьябытыгар күүтэбит. Рут Хва биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаата. Махтал. Жара күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт билигин кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын көрөн саҕалыаххайын. Ол курдук Дьокуускайга Арт Ситим студияҕа Алаастан аттанан диэн республикатааҕы Дьөһөгөйгө аналлаах быыстапка турда. Бу кулун тутар ыйга бэлиэтэммит сылгыһыт күнүн чэрчитинэн итиэннэ саха сылгытыгар ытыктабылы бэлиэтиир суолталаах быыстапка. Сиһилии кэлэр матырыйаалга Дая Барашкова кэпсиир. Сыспай сиэллээх күн Дьөһөгөй оҕото барахсан саха киһитигэр өбүгэ саҕаттан тыйыс тымныы кыһын буоллун, курулас куйаас күн турдун, иннин эрэ диэки дьуккуруйар эрэллээх доҕор буолан кэллэҕэ. Тоҥуу хаары хаһан, унньуктаах уһун кыһыны туоруулларын киһи сөҕө эрэ көрөр. Бу көстүү Саас диэн ааттанан Сергей Колесов хартыынатыгар тилиннэ. Бу тоҥ хаары анныгар астарын ылан ааһыы сылдьалларын көрөммүн сүрдээх сөҕөр-махтайар этим. Ити түгэни көрөммүн бу үлэбэр ити көрдөрбүтүм. Алаастан аттанан диэн сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох биһи холобура сахалар баас-суох убаастыыр, сүгүрүйэр кыылбыт Дьөһөгөйгө анаммыт сүрдээх үчүгэй быыстапка аһылынна. Түгэнинэн туһанаммын бу биирдэ тулаахтарбын бараларын бу кэлэн быыстапканы көрөргүтүгэр ыҥырыахпын баҕарабын. Быыстапкаҕа живопись, графика, скульптура, уус-ураннык киэргэтэн оҥоруу курдук искусство араас көрүҥнэриттэн үлэлэр киирдилэр. Сэлии муоһуттан ураннык чочуллан оҥоһуллубут дьөһөгөйү уруйдуур оҥоһуктар саала кэрэ эрэ көстүүтэ буолбакка, бу хас биирдии маастар саха омук төрүт дьарыгын, сылгыны сүөһүнү иитиитин тохтоппотун туһугар ис кыланыыттан тахсар үлэлэр буолалларын маастар Александр Винокуров бэлиэтиир. Бу сылгы тематыгар быыстапкаҕа кыттыыбыт диэн тус бэйэбитин бу мастердарга улахан ис хоһоонноох дии саныыбын. Биир дьиэ кэргэнин көрдөхпүнэ, холобур, биһи бу арый киэҥник көрө сатыахпытын наада, эн-мин дэспэххэ. Бу билиҥҥи бу ыарахан бу буккулуулаах кэм түгэҥҥэ биһиги саха омуга сомоҕолоһуохтаахпыт, баар баайбытын харыстыахтаахпыт, умнуоһуохтаахпыт, биһи сылгыбыт, биһи сүөһүбүт, биһиги үлэһит дьоннорбут бу баар биһи баайбыт. Быыстапкаҕа турбут хас биирдии үлэ айылҕаҕа, тулалыыр эйгэҕэ, кыылга-сүөлгэ тапталынан тыынар, саха сылгыта ураты боруода буоларын билинэр, сүгүрүйэр үлэлэр көрбүт эрэ киһини кэрэхсэтэллэр. Сылгыны тыынар тыыннааҕы тулалыыр эйгэтин барытын истэ, билэ, көрө кини тугун таптыы үөрэнэр. Холобура булламын бу бэйэм үлэбэр ити дьөһөгөйдөр кэпсэтэллэр диэн үлэни. Ити чахчы баар дьыала. Олох просто бу холобура ити туран эрэннэр үчүгэй баайы кэпсэтэр курдук ыҥырсаллар, бэйэ-бэйэлэрин маннык киваю тиҥин. Хайда эрэ даже бу көрдөххүнэ мишадир игин курдук тутталлар ээ. Уонна эбэтэр сөбүлээтибэтэхтэринэ олох төбөлөрүн атыннык туттан хайаан киһиэхэ маннык биллэрэллэр сөп. Бу үлэҕэ буоллаҕына худуоһунньуктар Сылгыга тапталлара баар. Бу, бу залга бүтүннүү. Ханан хайдах баарар материалынан худуоһунньук бэйэтин көрүүтүн, айылҕаҕа тапталын, сылгыга тапталын көрдөрөр сөп, дьөһөгөйгө тапталын. Ити саамай сүрүнэ буолуо дии саныыбын. Саха сирин худуоһунньуктарын сойууһа Дьокуускайдааҕы Арт-ситим галерея дьиэтигэр Дьөһөгөй саха маанылаах кыыла буоларын бэлиэтээн, Алаастан аттанан диэн быыстапкалара дьон көрүүтүгэр муус устар 22 күнүгэр диэри туруоҕа. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕо уйулҕатыгар саамай сүрүн санаарҕааһынынан күнүүлээһин буолар. Саҥа киһи кэлиитэ кырдьык бу арый улахан оҕо арый кыратык уйулҕатыгар охсуон сөп. Охсуон сөп. Охсуулаах буолуон сөп те. Сорох түгэҥҥэ төрөппүт киһи билбэтинэ улахан охсууну ылыан сөп. Тоҕо диэтэх бу кэмнэргэ улахан оҕоҕо болҕомто аччыыр. Аччаабатах да буоллаҕына кини сорох ардыгар төрөппүттэрин, эбэтин, эһэтин тапталын сүтэрбит курдук сананыан сөп. Кини бу түгэҥҥэ оҕоҕо хайдах ылынара, хайдах сыһыаннаһара эрдэттэн биллибэт. Дьэ, маныаха тэттик сүбэлэри биһиэхэ анаан кэрэспэндьиэннэрби бэлэмнээтилэр сиһилии көрүөххэ. Оҕо күнүүлээһинэ оҕоҕо саамай ыарахан санаарҕааһын буолар. Кини ийэтэ тапталын сүтэрэриттэн долгуйар, санаарҕыыр. Олус арыттаахтык эбэтэр сыры-сыллатааҕы төрөөбүт оҕолор күнүүлэһиэхтэрин сөп. Улахан оҕо бу өр кэмҥэ соҕотох сылдьан болҕомтону ирдээбит буолан, кыра оҕо төрүүрүгэр онтукатын былдьаппыт буолан күнүүлүөн сөп. Икки-үс саастаах оҕолорго күнүүлэһэн үгүстүк тахсар. Тоҕо диэтэргит бу оҕо Нууччалыы эттэххэ, кризис трех лет диэн сааһыгар сылдьар. Онтон сыры сыллатааҕы оҕолорго бу улахан эдьиийэ дуу, убаайа дуу буолар оҕо бэйэтэ да кыракый буолан, онну өйдөөбөккө да хаалыан сөп. Эбэтэр иккиэн уолаттар, эбэтэр кыргыттар буоллахтарына эмиэ күнүүлээһин тахсар. Кыра оҕо төрүөн иннинэ оҕоҕо быһаарар ордук, бу дьиэ кэргэҥҥэ эбиллии кэлэр, бу кыра оҕоҕо билбэтэ-көрбөтө элбэх, ону үөрэтиэххэ наада диэн. Уонна бу көмөлөһөн баҕарар буоллаҕына көмөлөһүннэриэххэ наада, бу оҕо аатын таларга эмиэ кинини кытыһыннарыахха наада, таҥаһын сабын таларга эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьан бу көрдүүр ордук. Уонна УЗИга барарга эмиэ илдьэ баран бу оҕо баар диэн ону кэпсиэххэ наада. Кыра оҕо төрүүрүгэр улахан оҕону эбээҕэ, эһээҕэ көрдөрө ыытар табыллыбат. Тоҕо диэтэргин бу бириэмэҕэ оҕо наадата суохпун диэн сананыан сөп. Уонна бу холобура оҕолор этиһэр кэмнэригэр орооспот ордук. Кыра оҕону кыра оҕо диэн куруук көмүскэһэр эмиэ табыллыбат. Уонна оҕолорго куруук тэҥи ылар ордук, бу кимиэхэ эрэ бу уратылаах курдук буолбакка эрэ, күнүүлэспиттэрин курдук. Уонна тымтык саастаах оҕоҕо улахан болҕомтону уурар ордук. Бу кэмҥэ кинилэр уйаҥ буолаллар, барытын күүскэ ылыналлар. Ол кэмҥэ күнүүлээһин эмиэ тахсыан сөп. Оҕолору бэйэ бэйэлэрин кытары тэҥнээн көрүмэн уонна бу дьиэ кэргэҥҥитинээн бары бииргэ сылдьаҥҥыт күүлэйдээҥ, оонньооҥ, айаннааҥ. Бу манна кырдьаргыт буоллаҕына оҕолоргутугар эрэ сыһыан буолбакка эрэ, оҕолор бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннара эйэҕэс буоларыгар көмөлөһөр. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационнай биэрии. Быйыл сайын Арктикатааҕы устар институт диэн ааттаах экспедиция саҕаланыаҕа. Манна анаан Хотугу Арктикатааҕы федеральнай университет саҥа чинчийээччилэргэ күрэс биллэрдэ. Экспедиция кыттааччыларын икки бөлөх харааран талыахтара. Бастакыга Арктикаҕа сыһыаннаах университет уонна институт чинчийээччилэрэ киирэллэр. Иккискэ Архангельскай уобалас устудьуоннара уонна аспираннара күрэхтэһиэхтэрэ. Хас биирдии кыттааччы хамыыһыйаҕа бырайыагын билиһиннэриэҕэ. Кыттыан баҕалаахтартан сайаапканы муус устар бэһис күнүгэр диэри туталлар. Экспедицияҕа бэс ыйын хүрбэ үһүс күнүгэр профессор Молчанов чинчийэр хараабылынан барыахтара. Аҕыһуон агропромышленнай комплекс үлэһитэ Алтай крайыгар сынньаныаҕа. Саха сиригэр санаторнай курортнай эмтэниигэ бу салаа үлэһиттэригэр сайаапка хомуйаллар. Судаарыстыба суотугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ путевка сыанатын аҕыһуон бырыһыанын уйунуоҕа. Оттон үлэһит 14 күннээх сынньалаҥ хүрбэ бырыһыанын төлүөҕэ. Министиэристибэ бу сылга судаарыстыбаннай хантыраагы Белокуриха курортун кытта түһэрсибитэ. Баҕалаахтартан докумуоннардаах сайаапканы ыам ыйын хүрбэ күнүгэр диэри туталлар. Барыта 85 чэпчэтиилээх путевка көрүллэр. Манна үс аһылык, араас көрүҥ эмтэнии киирэр. Сиһилии тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сайтыгар билсиэххэ сөп. Уолаттарга аналлаах научнай-практическай конференция быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччыны муста. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 405-тэн тахса сайаапка киирбит. Оскуола үөрэнээччилэрэ аҕыс секциянан дакылаат аахтылар. История, филология, естественнай наука, физика, математика салааларыгар кэтээн көрүүлэрин билиһиннэрдилэр. Үүнэр көлүөнэ үлэтин үрдүк үөрэх кыһаларын наукаҕа үлэһиттэрэ уонна уһуйааччылара сыаналаатылар. Мин темам аата экологический анализ лиственничных лесов окрестности Алася Бэдьээсээх диэн. Уопсайынан бу теманы биир биир сыл кэпсиижэ биир сыл кэпсиижэ иккитинчи сүбэккиттэн бу теманы соҕустан интиэргээбитим. Биология интриги уонна химияны. ОГЭ ЕГЭ анны туттарабын диир Онно бу бу үлэни оҥорорго миэхэ руководителем көмөлөспүтэ Любовь Александровна. Онно научный руководитель Татьяна Таци диэн. Өймөкөөҥҥө Уус Ньара кыраайы үөрэтэр түмэлигэр Олоҥхо киэһэтин тэрийдилэр. Дьоро түгэҥҥэ Олоҥхо институтун наукаҕа үлэһитэ, Өймөкөөҥҥө Олоҥхо ыһыаҕа конференцияҕа эксперт быһыытынан үлэлээбит Юрий Борисов олоҥхо ырыатын-тойугун кыайа-хото толордо. Санатахха, Юрий Амма улууһуттан төрүттээх, элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа, олоҥхонон 2003 сылтан утумнаахтык дьарыктанар. Эдэр киһи оройуон нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан саха чулуу айымньытын иһитиннэриэҕэ. Ота кистэлэҥ буолбатах, бастакы бары даҕаны бастакы. Олоҥхобутун истиип буолуохтаахпыт, биһи биллибит олоҥхо диэн хайдаҕын. Кини олоҥхото дьээбэлээх, хооболоох, хоҕуста буоллар киһиэхэ сүрэҕэ чугаспааты киирдэ биһиэхэ. Дьоннор бары сөбүлээтилэр. Олоҥхо диэн тугун биллибит. Илиһинэтэ биһиги махталбыт муҥура суох. Кырдьыктыы даҕаны былыргы дьоннор дьиэлэригэр балаҕаннарыгар ити оһохторун уотугар итинник олоҥхону истэллэр оттон кимнээҕэр даҕаны үчүгэй курдук биһиги оттон уже биллибит олоҥхо хайдаҕын онтугабытын оттон ыһыахпытыгар туттуохпут. Быйылгы Туймаада ыһыаҕа үгэс быһыытынан бэс ыйын бүтэһик өрөбүллэригэр ыытыллыаҕа. Национальнай бырааһынньык Дьокуускай үлэ куората диэн туһаайынан барыаҕа. Маны сэргэ Россияҕа педагог уонна наставник, Саха сиригэр үлэ, сахалыы халандаарынан Дьөһөгөй Айыы сылларыгар ананыаҕа. Быйыл аан бастакытын улуустар киэргэтиллибит түһүлгэлэрин куонкуруһа буолуоҕа. Оройуоттар айар кэлэктииптэригэр туспа былаһаакка бэриллиэҕэ. Сиэри-туому ыытыыга норуокка биллэр үлэһит дьону, учууталлары уонна наставниктары ыҥырыахтара. Сиэр-туом ыытар миэстэ өрөмүөннэниэҕэ, онно күүстээх болҕомто ууруллуоҕа. Эбии видеокамералар дьон куттала суох олоҕун хааччыыга туруоруллуохтара. Бу чааска сонуммут итинник, саҥа нэдиэлэ ситиһиилээх буолун. Эһиги сахалыы тылынан тахсар, сайаҕас тылынан тахсар Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин сүрүн сонуннарын иһиттигит. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит сандал сааспыт салаллан, чаҕыл күммүт тыган, күммүт уһаан, халлааммыт сылыйан, олус даҕаны кэрэ. Оннук. Кырдьыктаҕына оннук уонна бу кэрэттэн биһиги үчүгэйин эрэ олохпутугар киллэриэххэ. Быйыл дойдуга педагог уонна настаабынньык сыла биллэриллибитэ, онтон Хаҥалас улууһа элбэх ытыктанар учууталлардаах. Олортон биирдэстэрэ олоҕун барытын учуутал үрдүк аатыгар анаабыт Төхтүр олохтооҕо Сина Георгиевна Лиханова буолар. Кини туһунан биһиги биир идэлээхпит сюжет бэлэмнээтэ, салгыы көрөбүт. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгэр олорор үөрэҕирии туйгуна, Саха Республикатын педагогтар династиялара анал бэлиэ хаһаайката, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Хаҥалас улууһун уонна Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, элбэх оҕону үөрэппит, чинчийэр үлэҕэ сыһыарбыт, бэлэмнээбит, үгүс дьон ытыктабылын ылбыт Сина Георгиевна Лиханова бу сыл кулун тутар үһүс күнүгэр бочуоттаах 75 сааһын туолла. Оттон мин учуутал быһыытынан 43 сыл үлэлээн кэлбитим. Бастатан туран тоҕо учуутал буолбуппунуй диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин аҕам историк учуутал. Аны дьиэ иһигэр биһиги алта оҕобут. Онон эрдэ үлэһит буолаары Бүлүүсэҕэ педучилищеҕа баран түөрт сыл үөрэнэн учуутал бастакы дипломун ылан турабын. Ити 1967 сыллаахха. Уонна аан бастаан саҕалаабыт сирим Өлүөхүмэ оройуонугар Бэс Күөлэ диэн кыракый дэриэбинэҕэ начальнай оскуола баарыгар онно. Нуучча тылын учууталынан кыра кылаастарга ананаммын үлэлээбитим. Кэргэним маннааҕы Төхтүр нэһилиэгиттэн чугас турар Чапаев дэриэбинэтин уола Лихановтар диэн киэҥ аймахтар, олортон биир саамай үөрэхтээх уоллара буолан тахсар. Кини филологическай наука кандидата, бу өскөтүн ким быһаарыылаах тылдьытынан туһанар киһи баар буоллаҕына, ол онно, ол онно кини үлэлээн бу отделы салайсан кэлбитэ. Инньэ гынан үс сыл үлэлээн бараммын Дьокуускайдааҕы университекка киирэбин. Дьоһол курдук үрдэтинэн игин күн дылы кэриэтэ бу учуутал дуоһунаһын тутаммын, ол хайысхатынан билигин даҕаны эдэрдэри кытта ситимнэһэн, кинилэри кытта бииргэ сылдьан, барыга бары такайан да диэххэ сөп. Сылдьабын, үөрэ-көтө. Биһи аҕабыт Георгий Петрович Лукинов алта оҕотуттан түөрт оҕото учуутал, билигин сиэннэриттэн кытта учууталлыы сылдьаллар. Инньэ гынаммыт биһи республикаҕа педдинастия быһыытынан сурук ылбыппыт. Сина Георгиевна оҕолоро, улахан сиэннэрэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, эбэлээх эһэлэрин туйахтарын хатаран үлэһит дьоннор. Билигин Дьокуускай куоратынан, Хатаһынан, Владивосток, Нерюнгри куораттарга үлэлии-хамныы сылдьаллар. Сина Георгиевна уола Дьулустан Владимирович юрист, кыыһа Сахая Владимировна култуура үлэһитэ. Сина Георгиевна элбэх сиэн эйэҕэс эбээтэ буолар. Сина Георгиевна мин 1996 билэбин. Дьокуускайда Бастакы ньуурда чисни битерин баа манна кэлбитим. Фольклор отделениетин битерин баа онно оромно үлэлээн саҕалаап сонно кини директор холбуйааччынан олорор этэ. Кини киһи быһыытынан тон киһиэхэ маннык ийэлии сыһыаннар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол аата муударай сыһыан. Оттон биир улахан сүрүн туохпут диэн кыраайы үөрэтээччинэн, кыраайы үөрэтиинэн саҕалаабыта кини бэйэтин үлэтин. Улаханнык кыраайы үөрэтэн онно биһини оттон эмиэ таттаҕа дии. Бэйэтэ үлэтин быһыытынан үс сыллааҕыттан музейга үлэлээн эрэбит. Аны бу Сиинэ Өргэмнэ эмиэ салалтатынан. Бэйэбит бараммыт онон манан эргэ туохтары хомуйан, бу экспонаттары хомуйан мунньабыт уопсайынан. Онон нэһилиэк ити музейын тэрийээрин. Манна кэлиэҕиттэн, Төхтүргэ кэлиэҕиттэн кыраайы үөрэтэр. Бастакы кинигэтинэн киниэнэ бу Тыннаахтар умнубат сыллары диэн бүтэрээннэр ахтыылара, тыыл бүтэрээннэрин ахтыылардаах кинигэлэрдээх. Биһиги Төхтүр олохтоохторо Сина Георгиевнаны наставник курдук көрөбүт. Онно кини инники былааннарбыт элбэх, кыраайы үөрэтиигэ өссө даҕаны элбэх үлэлэр биһигини күүтэллэр. Учуутал, эн өрүү уот сулус буолаҥҥын, кэрэҕэ, сырдыкка угуйа тураҕын, диэн мээнэҕэ этиллибэтэх. Бу курдук Сина Георгиевнанан киэн туттар дьоно, сыралаах үтүө үлэтин утумнааччылар баалларыттан чугас дьонун сүргэлэрэ көтөҕүллэр. Өссө даҕаны үлэлииргэ, сүбэ-ама буоларга кынаттыыр. Саҥа күҥҥэ анаан Станислав Федоров, Федор Тарасов, Төхтүр, Хаҥалас улууһа. Ити курдук Хаҥалас улууһуттан биһиги биир идэлээхпит быйылгы бу учуутал уонна настаабынньык сылыгар анаан бу Сина Георгиевна Лиханова туһунан сюжет бэлэмнээн көрдөрдө. Онтон бу түгэҥҥэ Марын этэн ааспыппыт курдук аан дойдуга театр күнэ бэлиэтинэр. Онтон бу Сахабыт Республикатыгар биһиэхэ аан маҥнайгы туруоруу ти Николай Денисович Неустроев куһаҕан тыын кэмиэдьитэ турбута дии. Биһиэхэ бүгүн манна ыалдьыттардаахпыт. Бу сырда ыалдьыттыллар Анатолий Павлович Николаев Арассыыйа үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа, итиэннэ Александр Васильевич Титигиров Үүнэр көлүөнэ тыйаатырын сүрүн режиссера, Саха Республикатын ускуустубатын үтүөлээх деятелэ. Күндү ыалдьыттарбыт, бастатан туран бүгүҥҥү тыйаатыр күнүнэн эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ото бу кэпсэтиигэ киириэхиннэ эһиги бэлиэтээбиккит курдук Сахабыт сиригэр 10 профессиональный театр үлэлии турар дии уонна государственный уонна биоһон түөт народный театр баар диэтиҥ дии. Дьоттон бу Анатолий Павлович эн өр сыл Саха театрын салайан олорбутуҥ уонна билигин даҕаны эн холобургунан эдэр даҕаны артыыстар билиҥҥи бу ааттаах-суоллаах артыыстарбыт даҕаны үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Уопсанан бу бастатан туран биир идэлээхтэргитин эҕэрдэлииртэн саҕалыахха дии кэпсэтиибитин. Дьэ дьикти баар оҕолор. Чэ мин эһини бу тыыннаахты көрөбүттэн үөрэбит күн аайы көрөбүт оҕолор буолтара. Эһиги эмиэ. Театр диэн сүдү күүс олох. Дьикти күүс. Дьикти күүс холобур Алампа барахан этэн турар. Бу театр диэн киһи утуйа аалбыт устурунааларын уһугуннарар диэн. Онтон театр сыала даачата диэн киһи төрүөҕүттэн нар туохтуур баҕанаалаах, мечтайдыр буоллаҕа. Бу сиргэ төрөөн бары дьоллоохтук олоруон баҕарар, эйэлээхтик олоруон баҕарар, өптө хайда эрэ барыта кэрэ, сырдык буолуон баҕарар. Ону туохтааччы, кэпсээччи, аҕалааччы, көрдөрөөччү, ол диэки тардааччы биллэн турар театр буоллаҕа. Ол буна театр наһаа улахан суолталаах гипноз курдук. Биирдэ театрга ыһыллыбыт киһи эбээтиннэ куруук театрга ыһыллыан баҕарар. Кини бэйэтин били олоххо туохтаах толорботох баҕатын театртан ылыан баҕарар. Оннук киһи эбэһэт кини бу ис туруга хайдара сырдыкка кэрэҕэ тардыһар буолан кини олоххо тардыһыыта барыта киһилии буолар, дьонугар сэргикэтигэр үлэтигэр хамнагар барытыгар кини сырдык уонна кэрэн эрэ баҕарар. Уонна дьикти бу биһиги театр республикабыт театральнай республика. Олор бир мөлүйүөннээх куоракка үс эрэ театр көҥүллэнэр. Оттон биһиэнэ мөлүйүөнү кыайбыт республика эттиҥ диаспораланнай. Уон государственнай театр баар. Онон дьэ бу күнүнэн бу Саша биһикки Министерство культуры министерствотын аатыттан уонна Союзтаахпы Союз аатыттан театральный деятельный союзтарын аатыттан биһиги бу күнүнэн биир Эйгэлээхтэрбитин, бу театр эйгэтигэр үлэлии сылдьар маннык кырытыттан баран аар саарыгар лаһастаахтар барыларын эҕэрдэлиибит. Куруук мандык кэрэннэн, ырааһынан сыдьаайа турум диибит. Онтон бүгүн бу театр күнүгэр анаан бу байыаннай операцияҕа кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар аһымал туруоруу туруорааччаҕыт. Онно Александр Васильевич эн режиссер буолаҕын, бу туһунан сиһилии көрөөччүлэрбитигэр. Онтон бүгүн киэһэ алтаҥар бу би театрализованный дьүһүйүү диэн оҥорор олоробут бу онтон бу дьүһүйүү буоллааны бу туох бар саха театрдар оттон бу туох бар бу театрдар бу холор билин куоракка бар театрдар саха театра, нууча театра, олоҥхо театра, үүнэр көлүөнэ театра, театр танца Кыыл Уола Зверев киэнэ, кылым кымыныстар, малочисленных народов север театрдар уонна ону таһынан буоллаҕына опера, балет театра уонна биһиэтин самое главное били оҕолорбут, студеннарбыт, инники кэскиллэрбит, АГИКИ студеннара, уонна кытары колледж студеннара кыттыылаах улахан дьүһүйүү буолаары турар. Онон бу бүгүн киэһэ 6 чаастан биһиги бу сахабыт театрыгар туруохтаах. Хас чаастаах туруоруу буолар? Оттон бу ту чааһын чааһын быытан где-то час 30 мүнүүтэ буолара буолу. Это би мен холоон көрүүбүтүнэн. Онон бу киирбитиппит ол чах эпик курдук ол военный дьайыыларга биһи уолаттарбытыгар барыахтаах барыта. Хайдары биһиги эми туора турбаққа бу военный операция хыллар бэбит оҕолорбутугар хайдары кинилер били санаалара хайдары бөҕөх буоларын туһугар онно эми кыратыгы көмөлөспүтэ буолан буйгум тулахан мероприятияны оҥорон эрэбит. Аны туран бүгүҥҥү бу туохпут быраанньыппыт сарсыарда 12-тэн саҕаланар. 12-ге биһиги театрбытын холору Саха театрын, аңарда Саха театрын 15 сыл салайан олорбут директорбит Степан Иннокентьевич Емельянов. Өптөкини артыыс, директор, уонна киин артыыһа, иккулахан киинэҕэ уһуллан турар Советскай саҕана Семен Дежневка уонна секретно срочно губчека диэн биирэ Мосфильм, биирэ Свердловскай киниэхэ кини олорбут дьиэтигэр 12 чааска мемориальнай доска аабыт. Онон дьэ биһиги бу быраһанньыкпыт бэлиэ күммүт саҕаланыахтаах. Олус кэрэхсэбиллээх дьэ уонна кыдьык биһиги сүрүн театрдарбыт бу туруу биһиги режиссера уонна бу эн билигин саха театрын хим бир бу салайан олор киһи олор буллааҥ дьи бэйэҥ бу көрүүгүнэн истиигинэн бэйэҥ хим бир араҥаччылыы сылдьар буллааҥ дьиэлэр артыыстары. Онуттан бары кыдьык даҕаны биһиги эһигини көрөн улааттах. Бириэмин аха түргэнник бар эбит оннидар. Бу быйыл биһиги көлүөнэ хепту. Хеттон төрт сеттон төркө битерен кэлбит үһүс көлүөнэ 49 сыл театр көлөлөөдү. Хадда бэһэ кэлбит курдукпут. Ол курдук олор бу үлэ бээтэ хайдары жиктилэх. Очотугар эһиил үбүлүөй эбит. Эби эһиил турамлы бион сылбыт. Очону бенефис кэтэһэбит да. Бенефис маннык бу бион сылы белетир тугара терээһин. Оттон сөбелэһэбит, оттон туохпут, оттон тумус суттар киһибит, таҥара курдук көр киһибит, өндөрө болла, өндөрө хаашын. Она же тугара толкуйдуохпут тем болар. Мена бар өндөрө этини таахаллар болот тугара туруохтаахла. Бион сыл театр көлөлэһэнди. Нага ише көлөлэһэнди. Уһун боллаажы онна кыдьык бу сыллар биһиге сахабыт норуотугар бир самай кере сыллар. Онну керөттүр бу биһиэхэ уопсайынан театр бу биһиге сахабыт норуотугар чугас, онотон ураты эйгэлээх тэрилтэ буллак. Онно театр туга диэн суолтата уонна наһаа улахан холобур саха театрын аңарда саха театрлар боллаха бу улахан эппиэтинэс. Эн ханна да бар, ханна да кэл, эн бэйэҥ бу норуотуҥ сахаҥ дьуһунан туһунан кэпсиигин. Кинилэр өйдөрүн санааларын, кинилэр куттарын, кинилэр тылларын өптуа, кинилэр муударастарын, кинилэр бу олоххо тугу итиспиттерин, тугу баҕаралларын өптуа. Оны эн куруук илдьэ кэпсиигин. Онно холобур туора хаамааһын, туора холобур туора саҥарыы иҥэриигин ите олох хатаммат. Олен наһаа улахан эппиэтинэс, ону бу холобур бу Саша театр үйдер көлөн театр мен наһаа туолда олох өйдүүр өптө. Эми ханна да бардың даҕана бу саха омугун кини туһунан өрө тутаһан, кини туһунан кэпсээһин. Аан дойдутаһымыгар маннык омук бар диэн. Аңардас олоҥхобу сыттаҕа дии. Олоҥхо философията. Итинник философиялаах омук олааҕа яҕа. Холобур кимиэхэ Америкаҕа, Аляскаҕа гастроллаабы киһи диэппит театрдара уох. Студенческий, студенческий эрэ театрдаахтар. Жото кыджык сахабыт сире маннык курдук профессиональнай таһымнаах театрдардааҕыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит, асынабыт, киэн туттабыт, уонна инникитин даҕаны маннык буолуо диэн эрэнэбит. Күндү ыалдьыттарбыт Анатолий Павлович, Александр Васильевич бүгүн кэлэн ыалдьыттаабытыгар эһиэхэ улахан махтал. Өссө даҕаны кэпсэтии этибит даҕаны бириэмэбит олох кэмчи. Онон өссө төгүл эһиэхэ бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыкытынан итии-истиҥ ис сүрэхтэн эҕэрдэ. Эһигини эмиэ театртан төрөөбүт оҕолору, эһигини эмиэ киэҥитин театр күнүнэ эҕэрдэлиибит. Биһиги кыттыгастаах. Оннук бээ буолла. Олох үөрэн олоробут. Күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ сюжетты көрүөххэ. Омоҕойтон утумнаах оһуохайы өрө туппут Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо ытык кырдьаҕас Прасковья Максимовна Машкарова буолар. Аҕа бэһис хаарыгар сылдьар, аҕам саастаах этээччи эдэр эрдэҕиттэн оһуохайдаан күн бүгүнүгэр диэри оһуохайы таһаарар. Кини туһунан биһиги биир идэлээхпит сюжет бэлэмнээтэ, көрүөххэ. Аха күөҕэ оһоттордук. Бу курдук ырыаны тойугу олоҕун доҕороҥостон күн бүгүнүгэр диэри Прасковья Максимовна Машкарова ыллыы туойа сылдьар. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сэрии сылын оҕото буолар. Бу сыллар устата биир да ыһыах кини ылбаҕай этиитэ, хомоҕой хоһуйуута суох ааспат эбит. Үгүс албан аат хаһаайына, үтүөлээх этээччи, оһуохай киһи туругар бары өттүнэн үтүө эрэ дьайыылаах буоларын бэлиэтиир. Оһуохай хаабай, хаабай туһалаах, эмтээх оһуохай. Оһуохай биһи билигин оһуохайдыыгын, оһуохайдыаххын баҕараҕын уонна күөмэйиҥ иҥин барыта ыраастана киирэн барар. Онон мин оһуохайы олус сөбүлүүбүн, билигааҥҥа дылы оһуохай тиһдим. Оһуохайдыр оһуохай баросколу боттуру каһалаты хастыты Прасковья Максимовна оһуохайдыырын таһынан өссө иистэнэр, быысапкалыыр эбит. Итиэннэ айылҕа бэлэҕин эмтээх оттору хомуйан чөл туруктаах буолар туһугар дьулуһабын диэн санаатын үллэһиннэ. Оһуохайы эһиги таһаарыаххытын сөп. Кинигэттэн үөрэнэн, били оһуохайдаабыт дьоннор кинигэлэрин аахтахытына таах таһаараҕыт уонна бааҕыт. Ол таһаара сылдьаҥҥыт, дьэ бааҕыт өйгүтүгэр тута сылдьаҥҥыт, өйгүтүттэн таһааран киирэн бараҕыт. Онон таһаарыаххытын сөп. Ото уонна бу олорбутум устатын тухары барда бу иистэнэбит. Иистэнэн билигин уонна билигин ити ойуурга таҕыстым даҕаны отонноох киирэн барабын соҕотоҕун бараалабын. Моонньоҕоннуубун, хаптаҕаттыыбын, отоннуубун. Аны эмтээх оттору барытын туох баарын барытын отуттан тахха устууканы хомуйбутум. Хомуйаммын онон эмтэнэ сылдьабын. Хаамай, хаамай эмтээх туоххут ити бэс туорааҕа, бэс хатырыга Ону бэс туорааҕын биэс устукканы оргутаммын куруук аайы иһэ сылдьабын. Үгүс сиэн уонна хос сиэн эбэтэ Прасковья Максимовна ааспыт сыл Ил Дархан стипендиана буолбута. Өссө да тойугу, олоҥхону үүнэр кэнчээри ыччакка билиһиннэрэ, тарҕата турдарбын диэн баҕа санаалаах. Аҕам саастаах Саха сирин үтүөлээх этээччитэ бу курдук чөл туруктаах сылдьан төрүт тойугу туойа туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Хоро. Ааспыт нэдиэлэҕэ Муус устар бэстибээл чэрчитинэн үһүс төгүлүн ыытыллыбыт Сулустар эстраднай ырыа күрэһэ үрдүк таһымҥа буолан ааста. Өрөспүүбүлүкэ бары муннугуттан 18 бастыҥ кыттааччылар кэлэннэр күөн көрүстүлэр уонна биһиэхэ кыайыылаах аатын ылбыт Павел Николаев уонна кини уһуйааччыта Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, Государственный эстрада театрын солиһа Анастасия Иннокентьевна Готовцева кэлэн олороллор. Үтүө астардына. Үтүө астардына. Оттон Анастасия Иннокентьевна, эн бу холустар бырайыакка быйыл аан бастакынан ити уһуйааччы, наставник быһыытынан үлэлээтин дии. Дьоттон хайдах эбитий быйылгы бырайыакка хайдах ырыаһыттар, эдэр ыччаттар кэлбиттэрий? Быйылгы бу Сулустар конкурска мин бастакынан тэтэлибитин курдук наставник боллум. Онно боллату уопсайынан наставник диэн тыл мен вообще бастакыбар олохпор бастакытын оҕону инник аҕайах олох кылгас кэмиһигэр арыы кыратык да буоллар оттон Бэйэм даҕаны бу опыппыттан бэссиэхпин баҕаран, онно талбыт оҕолорум хайдах эрэ именно академическай оҕос хабааннаах ырыаһыттар этэ. Бэйэм били музыкальный училищены үөрэнэ сылдьыбыт буоламмын, более оннук толорор оҕолор наһаа сэҥээрэбин. Вот, онтон Павел буоллаҕына, именно ол түөрт оҕо иһигэр киирбитэ. Онтон бу конкурс олох атын. Урукку холобур ырыа конкурстарыгар дьон эрдэттэн ырыаларын тойуктарын бэлэмнэнэн кэлэр буоллахтарына, уже бэлэм репертуардаах кэлэр буоллахтарына, бу конкурска буоллаҕына буквально иккилии эрэ күн биэрдилэр. Отборочный туртан дии. Барыта биир эрэ неделя иһигэр. Биир неделя иһигэр бу оҕо бу ырыатын тылын үөрэттэн, сабыс-саҥа фонограмматын истэн, ырыатын өссө дьоҥҥо тириэрдиэхтээх. 5-6 эрэ күн иһигэр. Да, бу наһаа кылгас кэм иһигэр именно вот Павел миигин буоллаҕына холобур мин кинини истэн бараммын холобур наһаа хадыр киэҥ көҕүстээх, наҕыл, элбэҕи хаҥарбат. Уонна саамай үчүгэйэ диэн мин кинини бу көрбүтүм киһи били этэр замечаниятын түргэнник ылынар. Сөп, уонна бу ырыа тылларын 2 күн иһигэр үөрэтии диэн бэтэринэн дьыала буолбатах, бэйэм билэр ырыһыт палама да билэр буоллаҕым дии. Вот ол иһин була кини хайдара именно бу качестволарын көрбүтүм, оннуттан бастаан толоруутун наһаа сэҥээрбитим. Отборочный турга ол иһин буоллаҕын именно дьэ хайдах эрэ толоруу да өттүнэн, оннуттан бу тас көстүүтүн даҕаны сөбүлүү көрбүтүм, ол иһин буоллаҕына наһаа хайдар бу миэхэ кэлэн миэхэ бу аҕыйах түгэн иһигэр да буоллар кыратык тугу эрэ бэрсэн, туох эрэ опыппыттан, туох эрэ тугу эрэ билэн кыайыы туһунан олох да толкуйдаабатахпыт. Тоҕо диэтэр наһаа күүстээхтэр оҕолор. Павел кыдьык олох күүстээх оҕолору кытта бииргэ кииристиҥ, оннуттан бары даҕаны олох доҕордостугуп быһылаах. Доҕордоон. Кэмиһигэр кыайым диэн эрэллээх этиҥ да. Оттон бииринэн атын бар это, кырадык бар это. Оттон уже бэм оҕолорбун кытары билсен баран, кинилэр ырыаларын истэн бараммын, хайдара эчэ кыйбадым боло диэн абытым, бопсайынан. Атын киһи кыйы диэн абытым. Аа, атын киһи кыйы диэн абытым. Кистэлэҥ буолбатах була ким? Оттон токуйдан турдахпына билигин Тутукаров Анжела кыйы диэн абытым. Аха. Кини ким хамантыр бар этэй? Эрчим. Эрчим командаты. Команда. Кини кыйры боло диэн абытым. Тоҕо диэтэххэ кини репертуара более туох маннык дьоҥҥо бола эргээ болланы хөбүлүү хөбүлүү истиллэргэр болан ордук курдук диэн. Осати 5 күн иһигэр ди олох аҕыйах кэм иһигэр күн иһигэр эн бэҕэр туох саҥаны биллин төһө уларыйдым дии ханаатын. Оттон аҕыйах күн иһигэр наһаа элбэх ылмадым диэххэ, но ну самое главное дары балалынан бэйбэр туох киһи боллан туох болуктаах түргэн оҕус болуктаах. Ичи ырыалары үөтэригэр кини болланы ырыа туох туох туона хуруллубутун иин бартын ону истэн үөрэтэн үөрэтерге уонна дьоҥҥо дьоҥҥо бартыгар боллана тириэрдэн биэрэргэр. Самый сүрүнэ тириэрдии. Үсүнэн тириэрдии. Оны кыдьык артыыс бу кылгас кэмиһигэр түргэнник ылына охсон, тиэрдэ охсон, эпике диэри тургутуу курдук болар булар бу эдэр артыыстарга ди. Эдэр артыыска баа самый чё качество диэн. Ыллы той хажыр киһи. Онук буллаажы кыдьык бэйтин таһымын көндөрөр буллаажы. Жаттон улахан бириһи тутануларогон 100 тыһынча хоккобай ди. Жа бу 100 тыһынча хоккобай оттон жигинен багар кистелең болу эрәри хим бир оттон ыйытыппын багарабын хим бир айыр үлэҕэ угарың болу ди. От аха, онну курдук, онну курдук багар, багар дие. Хаңа костюм атылас киен тукуйдуна жа уонна хаңа бол ырыаларбын аям барам ботах, биле үертен бараммын фонограммын оңоттором бар ин каям киен тукуй. Жамантан хаса чоны хаңа ырыалары күүтебит, кетехебит. Оттон, аха, бу сулустар проектке ниттен жакыджыкты кынаттанан, өссө даганы талаанын арыллан, аха, элбэх ырыаларга, өссө даганы күрәхтәргә кыттар болуктааккы. Онока жа хамай бу кынатынаңын салгы туох буланнааккыны олох маннык кылгастык. Алгы туох буланнаакпыны. Мин музыкальный колледжка төрдүс курс көрүнө жабын. Марк Николаев Жирков вера туор колледжер. Оны битерен барамын дальше вышемңер детинерин боло ден токуйду жабын. Онно он театр гөлө лидер кей боламын. Он туох академический вокалын бите Сольный өттүнүн барыан багарабын, сәл как солист. Именно онну элелеген багарабын. Олус үчүгэй. Все-таки материал олох үчүгэй, Павел, ол иһин мин кинини хайдары бэйэтин суолун иһин булан ырыһыт быһытынан. Тахсан баарабын. Ол үчүгэй оннук буолуо диэн эрэнэбит. Уонна өссө төгүл кыайыгытынан эҕэрдэ! Үөрэнээччи уонна наставник бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаатылар. Сулустар 2023 сылын кыайыылааҕа Павел Николаев уонна кини наставнига Анастасия Готовцева. Махтал! Күндү көрөөччүлэр салгыы тохтобул. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөн үксэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ. Аан күн барахсан биһиэхэ эргиллэн кэллэ, бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ! Бүгүн кулун тутар сүрбэ сэттис күнэ аан дойду үрдүгэр биһиги тыйаатыр күнүн бэлиэтиибит. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир култуура үлэһиттэрин бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан уонна бырааһынньыгынан Олох бу биһиэхэ театр диэн кырдьык даҕаны саха киһитигэр ураты уонна олус чугас буоларынан күндү көрөөччүлэрбитин эһигини эмиэ театр күнэ үүммүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Кырдьык, биһиги олохпут театр уонна Сахабыт сирин бука бары театрдарын өйүөххэ, кинилэр спектакльлэригэр сылдьыахха уонна кырдьык театрга киһи түһөннөн элбэхтэ сылдьар да оччоннон ис иһэ бу уопсанан баай буолар диэн урутуруккатын этэллэр. Онон театр биһиэхэ кырдьык ураты суолталаах. Уонна бу ураты күҥҥэ, олус суолталаах күҥҥэ күн сирин көрбүт көрөөччүлэрбит үгүстэрэ эбит маныаха биһиги биир эҕэрдэни таһаарабыт. Ол курдук Таатта Ытык Күөлүгэр олорор күндү дьүөгэбитин Петрова Антонина Петровнаны үбүлүөйгүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, эйигин оҕо эрдэхтэн ыарахантан толлубат, сытыы-хотуу сатабыллаах үлэһит быһыытынан билэбит. Эн тапталлаах кэргэн, ийэ, эбээ буолар дьолун билэн, күүрүүлээх үлэни үлэлээн, дьон-сэргэ ытыктабылын ыларгынан киэн туттабыт, истиҥ эрэллээх дьүөгэ буолаҥҥын олохпутун киэргэтэҕит. Оҕолоруҥ, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан, кэргэҥҥинээн Бористыын дьоллоохтук олорун, баҕа санааҕыт туолуохтун диэн бу сарсыарда эҕэрдэлэрин ыыталлар дьүөгэлэрин Наталья, Татьяна, Виктория уонна Галина. Онон бу истиҥ күнүнэн уонна эҕэрдэҕэ биһиги биллэн турар осколонун кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ халлаан туруга хайдаҕын билэрбит уолдьаста. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитинэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 3 градус тымныы, Итиэннэ сорох сиринэн 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 3 градус тымныы, итиэннэ 1 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 0 итиэннэ 1 градус сылаас, Бүлүү-Бөлөх улуустарыгар 1-4 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 6-7 градус тымныы, арҕаа улуустарга 0 итиэннэ сорох сиринэн 4 градуска диэри сылыйыаҕа, Алман-Дигир улуустарыгар 6-17 градус тымныы, Дьааҥыга 4-15, хотугулуу-арҕаа улуустарга 11 13 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 20 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 745 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар суҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-ттэн 7 миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 0 итиэннэ 2 градус сылаас буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Сырдыгы сыдьаайар, үтүөнү түстүүр, кэрэни кэрэхсиир саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Онтон күндү көрөөччүлэр биригэ санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрдээхпит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун. Онтон билигин бу чааска эһиэхэ республикабыт сүрүн сонуннарын таһарабыт. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный бери. Төлөбүр картатын национальнай тиһигэ араас операцияны оҥорууга анал чип көмөтүнэн пин-кода суох 3000 иһинэн лимит олохтоото. Бу өҥө хас да биллэр бааҥҥа номнуо киирдэ. Картаны сүтэрэр түгэҥҥэ үгэс быһыытынан төлөпүөн сыһыарыытыгар киирэн, биитэр бааҥҥа тиийэн карта үлэтин тохтотоҕун. Маныаха үс тыһыынчаттан тахса солкуобайы туттар түгэҥҥэ пин-код ирдэнэр. Оттон банк эквайердар, терминаллар муҥутаан төһө харчыны кода суох биэрэллэрин бэйэлэрэ быһаарыахтара. Быйылгыттан Дьокуускайга спортивнай саҥа түөлбэ тутуута саҕаланыаҕа. Бастакы эбийиэктэри кэлэр сылга номнуо үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Тутууну ыытар былаһааккалар бэлэмниир сыалтан бу сылга үрбэ биэс икки этээстээх мас дьиэ көтүрүллүөҕэ. Республикатааҕы ипотека ааҕыныстыбата тутар хампаанньа үрбэ биэс көтүллэр дьиэ испииһэгин таһаарда. Ол иһигэр биир бастакынан Якутская, Пионерская уулуссаҕа баар хаарбах туруктаах мас дьиэлэр киирдилэр. Итилэр миэстэлэригэр элбэх квартиралаах уопсай дьиэлэри тутуохтара. Оттон туһааннаах аадырыстар олохтоохторо толуйууну харчынан тутуохтара биитэр Звезднай түөлбэҕэ көһүөхтэрэ. Быйыл сайын өрөспүүбүлүкэҕэ былырыыҥҥы курдук 500-тэн тахса лааҕыр үлэлиэҕэ. Олортон 426 күнүскү, 38 куорат таһынааҕы стационарнай, 39 үлэ уонна сынньалаҥ, 18 былааккалаах лааҕыр. Бары санитарнай ирдэбиллэри тутуһан арыллыахтара диэн Үөрэх министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрдэ. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр ураты болҕомтону байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар ууруохтара. Кинилэри босхо путевканан хааччыйыахтара. Оттон өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр Краснодарскай уонна Приморскай кыраайдарга чэбдигирдэ 849 оҕоҕо путевка сыанатын толору, айан сыанатын аҥарын уйунуохтара. Олортон 283 оҕо Арктика оҕолоро диэн бырайыак иитинэн барыаҕа. Муус устар алтыс күнүттэн Дьокуускайга инклюзивнай үөрэх тула форум ыытыллыаҕа. Делегаттар доруобуйалара хааччахтаах оҕолору үөрэтии, сайыннарыы тутаах боппуруостарын ырытыһыахтара. Форумҥа толорор былаас уорганнарын бэрэстэбиитэллэрэ орто уонна оскуола иннинээҕи үөрэх тэрилтэлэриттэн, психолог-педагогтар сулууспаларыттан исписэлиистэр кыттыахтара. Тэрээһин көрсөн олорон уонна ыраахтан тэриллиэҕэ. Кыттыан баҕалаахтартан бэлэм дакылааты кулун тутар 31 күнүгэр диэри туталлар. Майа сэлиэнньэтигэр 2013 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуолата тэриллэн, аҕам саастаах дьон иллэҥ кэмин туһалаахтык атаараргар, талааны дьоҕуру арыйарыгар тирэх буолар. Улууска уопсайа 36 волонтер учуутал бэйэтин баҕа өттүнэн үлэлээн, үгүс киһини сатабылга, быраап боппуруостарыгар, информационнай технологияҕа уһуйар, ону таһынан спорт көрүҥнэригэр дьарыктыыр. Уон сыл устата бу оскуолаттан иискэ сэттэ норуот маастара үүнэн сайдан таҕыста. Ону сэргэ араас куонкуруска кыттан, дойду киин куораттарыгар тиийэ күрэхтэһиллэр. Сылга тоҕус ый устата биир да күн өрөөбөккө үлэлиир оскуола буолабыт. Онон нэһилиэнньэ нэһилиэнньэҕэ итирдик условия тэрийэммит, хүрдээх элбэх сүүһүнэн киһи сылдьар. Бу чааска сонуну түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Сахалыы тылынан сонуннары күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн көтүтэн кэбиспит буоллаххытына аяк сүрбөтүөт итиэннэ НВК онлайн уонна телеграм каналбытыгар киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. Онтон дьэ билигин эһиги саамай көһүтэр рубрикаҕыт гороскоп сүбэтэ тахсар. Хой, бэйэҕин дьоһуннук туттарыҥ ордук, быһаарсыбат, кыайбат эйгэҥ диэн суох даҕаны. Арай аймахтар эбэтэр кэллиэгэлэр икки ардыларыгар өйдөспөт быһыы-майгы буолуон сөп. Харчыгын уҥа-хаҥас ыскайдамматыҥ ордук. Оҕус, туох да кыһалҕата суох үчүгэй күн. Саҥаны саҕалыыртан куттаммаккын, саарбахтаан бириэмэҕин бараама. Үчүгэй сүргэҕин тулалыыр дьону кытары үллэһин, бэйэҕэр бириэмэтэ бул, эмискэ харчы киириэн сөп. Игирэлэр, чэпчэки, сылаас сыһыан үөскүүр чинчилээх. Бириэмэни түргэтитэ сатаама, хас да дьыаланы тэҥинэн оҥорума. Уоскуйбут, наҕылыйбыт кэмҥэр барытын кыайа-хото тутуоҥ. Саҥа үлэҕэ этии киириэн сөп. Араак, үлэҕэр аһара ноҕуруускаланыма, сэниэҕин хаһаан, олоххун тупсарарга саҥа суолу-ииһи көрдүүргэ табыгастаах кэм. Сулума хараактар бүгүн билсэр дьоҥҥут ортотугар баар киһини кытта инники сыһыаҥҥытын быһаарсыаххытын наада. Кэргэннээх игирэлэр дьиэ түбүгүттэн ордуоххут суоҕа. Хахай, барыҥ барыта табыллыыһы, кыаллыа да суох дьыалаларыҥ ыпсыахтара. Онон иннин хоту түһүн. Элбэх соругу тэҥинэн тутар чэпчэкитэ суох. Оннук эрэ гыннахха инникигин оҥороргун бэйэҥ да бэркэ өйдүүгүн. Кыыс, истиҥ кэрэ сыһыаҥҥа олоҕурбут үчүгэй күн күүтэр. Бүгүҥҥү киэһэ интэриэһинэй түгэни, көрсүһүүлэри тосхойуо. Өтөр кэпсэппэтэххин кэпсэтэн, болҕомто киинигэр киирииһигин. Таптыыр киһиҥ тугунан эрэ үөрдүүһү. Ыйааһын. Үлэҕэр өтөр буолбатах табыллыылаах күн күүтэр. Кэллиэгэлэриҥ, доҕотторуҥ өйөбүллэригэр эрэллээххин. Сулустар романтик буоларга сүбэлииллэр. Өс киирбэх, көрдөөх буолартан куттаныма. Скорпион, үлэҕэр күннээҕи түбүккэр саҥалыы күүһүнэн санаанан түһүнүөҥ. Тус олоххор барыта этэҥҥэ. Тутуһар дьыалаҕын кытта ситимнээх айан үчүгэй түмүгү биэриэҕэ. Охчут, бэйэҥ ис күүскүнэн хайа да ыараханы туоруур кыахтааххын. Барыта санааҥ хоту буолуо. Эрэллээхтик инники соруккар хардыылыыр күнүҥ. Үлэ, таптал даҕаны үчүгэй өттүгэр иэҕиллэр. Чубуку, барыга бары көхтөөх майгын кэнэҕэс ситиһиини табыллыыны эрэ аҕалыа. Айылҕаҕа тахсан кыһыҥҥы айылҕа бүтэһик көстүүтүнэн дуоһуй. Доруобуйаны көрүнэргэ, дьарыктанарга анаабыт курдук күн. Күрүлгэн, мунньуммут уопутуҥ, ылыммыт маастарыстыбаҥ кырата суох барыһы аҕалыыһы. Олоҕун көрөн турдаххына, үчүгэй өттүгэр уларыйыаҕа. Харчыга хааччах суох, онон ымсыыра көрбүт малгын атыылаһар кыахтааххын. Балыктар, элбэҕи ситиһэр күнүҥ, баай-дуол өттүгэр табыллыаҥ, бытархайга болҕомтону уурума, сүрүн соруккун тутуһан баран сырыт. Сотору кэминэн туораттан туох да көмөтө суох туруорбут соруккун ситиһиэҥ. Сулустар сүбэлэрэ күн ахсын биһиэхэ сөптөөх суолу таларбытыгар күүс-көмө буолаллар, сулустарбытыгар махтанабыт. Онтон аан дойдуга Россияҕа, Саха сиригэр араас сонун элбэх, саамай интэриэһинэйдэрин биһиги мунньан тэттик сонуннарга эһиэхэ анаан утары уунабыт. Муора кытылыгар баар национальнай пааркаҕа леопард ийэ сарсыардааҥҥы уһуктуутун көрөҕүт. Дьааһыйар, тыллаҥныыр, сэргэхсийэр, уһуктар. Эһиги күндү көрөөччүлэрбит бүк түһэн олорбокко, эти-хааны эрчийэн биэрдэххитинэ эмиэ куһаҕана суох буолуоҕа. Көнньүөрбүт санаабын айхаллаан, көҕөрөр үрдүктэн күөх халлаан. Көччүйүү диэбиттии иэйдэҕиэн, көй салгын тыыныахха чэбдигиэн. Сандал сааспыт салаллан кэлэн, күн уһаан, халлаан сылыйан, дьон аймах таһырдьа таҕыстылар. Сааскы сылаас күннэргэ, кылгас чаҕыл кэмҥэ бу курдук дууһалыын сынньанан, санаалыын ырааһыран хаалыаххайыҥ. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет психологияҕа институтун үһүс кууруһун устудьуона Айына Пудова Минскайга ыытыллыбыт Королева студенчества конкурска кыайары ситистэ. Арассыыйа көмүскэлэ суох араҥа олохтоохторугар муус устар ыйтан социальнай биэнсийэни 13 сылай 5 бырыһыанынан үрдэтэр туһунан Арассыыйа Федерациятын бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлэ Михаил Мишустин Судаарыстыбаннай Дуумаҕа буолан ааспыт отчуотун кэмигэр иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, ааспыт сыл бэс ыйыгар буолбут индексацияҕа эбии социальнай биэнсийэни үрдэтиэхтэрэ уонна баар өйөбүлү хаалларыахтара. Арассыыйаҕа турбут Сибиир сүһүрүү бааһын күөдьүйбүт көрдүгэнин саба бүрүйдүлэр. Бу туһунан дойду доруобуйа харыстабылын министрэ Михаил Мурашко иһитиннэрдэ. Санатан эттэххэ, Чувашия Өрөспүүбүлүкэтин Цивильскай оройуонугар Икки киһи Сибиир сүһүрүү бааһынан ыалдьыбыта бэлиэтэммитэ. Кинилэри кытта 130 киһи ситимнэһэн улахан ыарыы күөдьүйэригэр куттал үөскээбитэ. Онтон сылтаан Старая Акташева дэриэбинэҕэ карантин биллэрбиттэрэ. Алта омук тылын тэҥинэн үөрэтэр Саха сирин аан дойдутааҕы Арктика оскуолатыгар кэлэр сылтан кытай тылын дириҥэтэн үөрэтиэхтэрэ. Бу туһунан РИА сонуннарыгар үөрэх тэрилтэтин дириэктэрэ Сардаана Татаринова иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, бу оскуола 2020 сыллаахха Ил Дархан Айсен Николаев туһаайыытынан арыллыбыта. Үөрэҕирии таһыма аан дойдутааҕы бакалавриат программаларынан бигэргэммитэ. Дук биһиги тэттик сонуннарбытын иһиттибит, көрдүбүт, кырдьык даҕаны дойдубут үрдүгэр үгүс даҕаны элбэх тэрээһин, араас сонуннар бааллар эбит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит сандал сааспыт кэллэ, биһиги бу кэмҥэ хайаатар даҕаны оттон ис турукпутун сааһыланаммыт, доруобуйабытын көрүнүөхтээхпит онуоха нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Д витаминнээх саҥа килиэби оҥорон таһаарда. Бу килиэп анал лабораторияҕа чинчийиини ааспытын түмүгэр килиэпкэ Д витамин нуормаҕа эппиэттиир састааба баар. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д витамин иҥэмтиэлээх буоларыгар туһалыыр. Д витаминнээх килиэп атыыга тахсан турар. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас тохтобулга барабыт. Үөрүү-көтүү үктэллээх кыайыы-хотуу кынаттаах саҥа үүммүт күнүнэн бука барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ олохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьэ, бу күн күн сирин көрбүт бэлиэ түгэннээх күннээх дьоннор үгүстэр эбит, олортон биир эҕэрдэ көтөн түстэ. Ол курдук Өймөкөөн нэһилиэгэр олорор ытыктыыр дьоммутун Зоя Павловнаны, Петр Александровиһы ыал буолбуккут үйэ аҥаардаах үбүлүөйгүтүнэн кыһыл көмүс сыбаайбаҕытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ чэгиэн туругу, кытаанах доруобуйаны, күүстээх санааны баҕарабыт оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэрэ үгүс үөрүүлээх күҥҥүтүн үксэттиннэр, кинилэр тапталлара, өйөбүллэрэ олоххутун дьоллоотуннар диэн олус үчүгэй эҕэрдэ Зоя Павловнаҕа уонна Петр Александровичка ыал буолбут үйэ аҥардаах үбүлүөйдэринэн баһастырда көтөн тиийдэ. Биһиги эҕэрдэҕэ биллэн турар эмиэ кыттыһабыт. Олус үчүгэй ытыктыыр дьоммутугар эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Онтон салгыы сюжетта көрүөххэ быйыл бары билэрбит курдук дойдуга Уһуйааччы уонна настаабынньык сыла биллэриллибитэ. Хаҥалас улууһа элбэх ытыктанар учууталлардаах, олортон биирдэстэрэ олоҕун барытын учуутал үрдүк аатыгар анаабыт Төхтүр олохтооҕо Сина Георгиевна Лиханова буолар. Кини туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэ. Хаҥалас улууһун Төхтүр нэһилиэгэр олорор үөрэҕирии туйгуна, Саха Республикатын педагогтар династиялара анал бэлиэ хаһаайката, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Хаҥалас улууһун уонна Төхтүр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, элбэх оҕону үөрэппит, чинчийэр үлэҕэ сыһыарбыт, бэлэмнээбит, үгүс дьон ытыктабылын ылбыт Сина Георгиевна Лиханова бу сыл кулун тутар үһүс күнүгэр бочуоттаах 75 сааһын туолла. Оттон мин учуутал быһыытынан 43 сыл үлэлээн кэлбитим. Бастатан туран тоҕо учуутал буолбуппунуй диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ мин аҕам историк учуутал. Аны дьиэ иһигэр биһиги алта оҕобут. Онон эрдэ үлэһит буолаары Бүлүүсэҕэ педучилищеҕа баран түөрт сыл үөрэнэн учуутал бастакы дипломун ылан турабын. Ити 1967 сыллаахха. Уонна аан бастаан саҕалаабыт сирим Өлүөхүмэ оройуонугар Бэс Күөлэ диэн кыракый дэриэбинэҕэ начальнай оскуола баарыгар онно. Нуучча тылын учууталынан кыра кылаастарга ананаммын үлэлээбитим. Кэргэним маннааҕы Төхтүр нэһилиэгиттэн чугас турар Чапаев дэриэбинэтин уола Лихановтар диэн киэҥ аймахтар, олортон биир саамай үөрэхтээх уоллара буолан тахсар. Кини филологическай наука кандидата, бу өскөтүн ким быһаарыылаах тылдьытынан туһанар киһи баар буоллаҕына, ол онно, ол онно кини үлэлээн бу отделы салайсан кэлбитэ. Инньэ гынан үс сыл үлэлээн бараммын Дьокуускайдааҕы университекка киирэбин. Дьоһол курдук үрдэтинэн игин күн дылы кэриэтэ бу учуутал дуоһунаһын тутаммын, ол хайысхатынан билигин даҕаны эдэрдэри кытта ситимнэһэн, кинилэри кытта бииргэ сылдьан, барыга бары такайан да диэххэ сөп. Сылдьабын, үөрэ-көтө. Биһи аҕабыт Георгий Петрович Лукинов алта оҕотуттан түөрт оҕото учуутал, билигин сиэннэриттэн кытта учууталлыы сылдьаллар. Инньэ гынаммыт биһи республика педдинастия быһыытынан сурук ылбыппыт. Сина Георгиевна оҕолоро улахан сиэннэрэ үрдүк үөрэҕи бүтэрэн, эбэлээх эһэлэрин туйахтарын хатаран үлэһит дьоннор. Билигин Дьокуускай куоратынан, Хатаһынан, Владивосток, Нерюнгри куораттарга үлэлии-хамныы сылдьаллар. Сина Георгиевна уола Дьулустан Владимирович юрист, кыыһа Сахая Владимировна култуура үлэһитэ. Сина Георгиевна элбэх сиэн эйэҕэс эбээтэ буолар. Сина Георгиевна мин 1996 аллаахтан билэбин. Дьокуускайда бастакы универда числены бүтэрэн баан манна кэлбитим. Паркулар отделениетин бүтэрэн баан онно оромно үлэлээн саҕалаап сонно кини директор холбуйааччынан олорор этэ. Кини киһи быһыытынан киһиэхэ маннык ийэлии сыһыаннар диэн этиэхпин баҕарабын. Ол аата муударай сыһыан. Оттон биир улахан сүрүн туохпут диэн кыраайы үөрэтээччинэн, кыраайы үөрэтиинэн саҕалаабыта кини бэйэтин үлэтин. Улаханнык кыраайы үөрэтэн онно биһини оттон эмиэ таттаҕа дии. Бэйэтэ үлэтин быһыытынан үс сыллааҕыттан музейга үлэлээн эрэбит. Аны бу Сиинэ Өргэмнэ эмиэ салалтатынан. Бэйэбит бараммыт онон манан эргэ туохтары хомуйан, бу экспонаттары хомуйан мунньабыт уопсайынан. Онон нэһилиэк ити музейын тэрийээрин. Манна кэлиэҕиттэн, Төхтүргэ кэлиэҕиттэн кыраайы үөрэтэр. Бастакы кинигэтинэн киниэнэ бу Тыннаахтар умнубат сыллара диэн бүтэрээннэр ахтыылара, тыыл бүтэрээннэрин ахтыылардаах кинигэлэрдээх. Биһиги доктор олохтоохторо Сина Георгиевнаны наставник курдук көрөбүт. Онно кини инники былааннарбыт элбэх, кыраайы үөрэтиигэ өссө даҕаны элбэх үлэлэр биһигини күүтэллэр. Учуутал, эн өрүү уот сулус буолаҥҥын, кэрэҕэ, сырдыкка угуйа тураҕын, диэн мээнэҕэ этиллибэтэх. Бу курдук Сина Георгиевнанан киэн туттар дьоно, сыралаах үтүө үлэтин утумнааччылар баалларыттан чугас дьонун сүргэлэрэ көтөҕүллэр. Өссө даҕаны үлэлииргэ, сүбэ-ама буоларга кынаттыыр. Саҥа күҥҥэ анаан Станислав Федоров, Федор Тарасов, Төхтүр, Хаҥалас улууһа. Дьэ кырдьык дойдуга учуутал уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитинэн маны курдук сюжеттары өссө даҕаны көрүөхпүт истиэхпит. Онтон бу сылга Бу иитинэн Саха Республикатын култууратын туйгуна, аан дойду таһымнаах импровизатор хомусчут, ырыаһыт, тойуксут Варвара Степанова Арчыына Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр анал быыстапката турда. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсиэхпит. Ыалдьыттардаах олоробут Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин үөрэҕирии салаатын сэбиэдиссэйэ Ольга Громова үтүө сарданнан уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна, импровизатор хомусчут Варвара Степанова бүгүн кэллэ. Үтүө сарданнан күндү ыалдьыттарбыт. Ото Варвара эн бэйэн мээ Хаҥалас суола мэлдьэхсититтэн төрүттээххин дии, нэһилиэгиттэн төрүттээххин маныаха дьэ кими удьуордаан, кими батан маннык талаан эйиэхэ кэллэй, уонна ити быыстапкан даҕаны уйгулаах удьуор утума диэн мээнэҕэ аттамматаҕа буолуо. Бастатан туран мин Мээ Хаҥалас мэлдьэхситигэр күн сирин көрбүтүм. Мин эбээлээх эһээм төрүкү ол дойдуттан төрүттээхтэр, онно таайдарым, эбэм бииргэ төрөөбүт тэрэ икки таайдарым туойаллар, ыллыыллар этэ Илья Васильевич уонна Иннокентий Васильевич Лэгэнтээс диэн олох истэриттэн бэйэтэ тойугу туойар, оһуохайдыыр дьоннор этэ, алгысчыттар һэ. Олорто утууннаан буолуо, онто ол ол да иннигэр ырыһыттар элбэх ырыһыттардаахпыт, элбэх тойуксуттардаахпыт, ону утумнаан буолуо. Кыра эрдэхпиттэн туойабын. Аан бастаан сыанаҕа түөрт сааспар таххыбытым, уһуйаан ыһыаҕар таххаммын тойук туойбуппун өйдүүбүн. Оннаттан сыдьарым тухары наар норуот ырыаларын ыллыыр этим. Аха, ыллыыр этим, кыра сыдьаммын аны. Наһаа эрдэ уһуктан бараммын били ырыаннан хагалыыбын күммүн. Былыр эти тоолору кыһымыстаанын бір ырыалар ыллыыбын аны били дьоннум утуйаатылар булаа Онтон ыксаан арыйда улааппын кэннэ аҕам хотоҥҥо дьэ таххар буолбута. Таххан били дьоннору уһугуннарбатын диэн онно таххан халгыы ыллыыр этим. Токырдахпыттан ыллааммын оскуолаҕа үөрэнэ киирэн бараммын Надежда Карловна Андросова диэҥҥэ диэн төрүт культураны үөрэтэр этэ. Кинини батыһа сылдьаммын үөрэттэриммин оттон кырадахпыттан туойу наар норуот ырыаларын, тойуктары, оһуохайы нан дьарыктанабын. Дьэ, олус үчүгэй быыстапка буолаары турар дьи. Ол туһунан сиһили билиһиннэриэххэ Ольга баһалыста. Бутун биһиги дойдубутугар учуутал уонна уһуйааччы сыла биллэрибитинэн, ол чэрчитинэн бу Варвара Степанова Арчыына быыстапкатыгар кини уһуйааччыларын уонна уһуйуллааччыларын хаартыскалара турдулар. Маны сэргэ онтон бу Варвара сыанаҕа сылдьар киһи буллаадьы, ол иһин үгүс элбэх көстүүмнэрдээх, ол көстүүмнэрэ уоннаттан талааннаах киһи барытыгар талааннаах, ол курдук кини бэйэтэ илиитинэн оҥорбут оҥоһуктара, киэргэллэрэ, уоннаттан бу быыстапканы өссө кини ийэтин оҥоһуктара ситэрдилэр. Бу үгүс кэнсиэргэ кэтэр таҥастара, бу кини бэйэтэ эмиэ ийэтэ тарбаҕар талааннаах иистэнньэҥ. 2010 сыллаахха биһиэхэ быыстапката турбута дии. Аха. Ол быыстапка салҕааһына курдук, онон бу дьэ удьуор утума салҕыы кыыһа кэлэн бу биһиэхэ быыстапката турда. Кыдьыкты удьуор утума. Кыра эрдэхпиттэн сыанаа кэтэр таҥастарбын барын ийэм тигэр. Маргарита Васильевна Степанова диэн кини мээ Хаҥалас улууһун норуот норуотун маастара. Онтон ити быыстапкабыт хаһааҥҥы да туруоҕай уонна көрөөччүлэргэ ханатыахха хайдах хаһан кэлэн көрүөхтэрин сөп? Уонна ханна? Ото бу быыстапка биһиэхэ ааспыт нэдиэлэ 24 кулун тутар 24 күнүттэн турда. Уонна муус устар 30 күнүгэр дылы туруоҕа. Онон ким баҕалаах бу Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара бука бары Киров уулуссатын 31 нүмердээх дьиэҕэ биһиги музейбытыгар кэлэн көрүөххүтүн сөп. Дьэ, олус үчүгэй. Онтон Варвара, эн «Женский голос Арктики» диэн ааттаах киинэҕэ уһуллан тураҕын. Бу манна сүрэхтэниитэ буолуохтаахчы. Уһуллуу кэмин ахтан санаан ааһыахха хайдах этэй? Итиннэ буоллаҕына аан бастаан сыл анараа түөр хаҕаламмыта. Кулун тутарга. Кулун тутар бүтүүтэ. Бу бастакы били хартыына уһуллубута. Онтон документальнай киинэ буллаҕа дии. Онтон буллаҕына бэс ыйын бастакы иккис күннэригэр дойдубар Мэҥэ Хаҥаласка таххаммыт киинэ киинэ уһуллуута били сүрүн хартыыналар онно уһуллубуттара. Ону били аан дойду виртуоз хомусчуттарын күрэҕэр кыттаары сылдьар буоламмын таххаммын бу сирбин дойдубун аһатан туохха күүс-уох ылынан кэлэрбин устубуттара. Онно миигин кытта доҕотторум, кыл саха төрүт дорхоон бөлөхтөрө тахсаннар киэргэппиттэрэ. Киинэҕэ эмиэ уһуллубуппут. Ону тэҥэ туох уһуллубута дии, Кочующий музей диэн тэҥҥэ уһуллубуттара. Онно ити проект проектка сүүмэрдэһин быһыытынан бардаҕа дии. Онно Саха сириттэн үс хомусчут кыргыттар устубуттара миигин, онно Нария Ринанта, уонна Туяра Жиркова. Онтон бу аан дойду виртуоз хомусчутун бүгүн студиябытыгар ыҥыран олороммут хайаатар даҕаны хомус тыаһын көрөөччүлэрбитигэр баһастарда бэлэхтиэххэ, иһитиннэриэххэ уонна хомускар оонньоон баһастарда көрөөччүлэр уһугуннарыахха эрэ. Баһаалыста. Олус үчүгэй, кырдьык даҕаны күндү көрөөччү, күндү ыалдьыттарбыт Ольга уонна Варвара бүгүн сырдыкаран ыалдьыттаабыкытыгар махтал. Махтал. Биһи билигин тохтобулга барыаххай. Үтүө сарданан эфирге Саха сирэ информационный биэрии. Быйыл сайын Арктикатааҕы устар институт диэн ааттаах экспедиция саҕаланыаҕа. Манна анаан Хотугу Арктикатааҕы федеральнай университет саҥа чинчийээччилэргэ күрэс биллэрдэ. Экспедиция кыттааччыларын икки бөлөх харааран талыахтара. Бастакыга Арктикаҕа сыһыаннаах университет уонна институт чинчийээччилэрэ киирэллэр. Иккискэ Архангельскай уобалас устудьуоннара уонна аспираннара күрэхтэһиэхтэрэ. Хас биирдии кыттааччы хамыыһыйаҕа бырайыагын билиһиннэриэҕэ. Кыттыан баҕалаахтартан сайаапканы муус устар бэһис күнүгэр диэри туталлар. Экспедицияҕа бэс ыйын хүрбэ үһүс күнүгэр профессор Молчанов чинчийэр хараабылынан барыахтара. Аҕуһун агропромышленнай комплекс үлэһитэ Алтай крайыгар сынньаныаҕа. Саха сиригэр санаторнай курортнай эмтэниигэ бу салаа үлэһиттэригэр сайаапка хомуйаллар. Судаарыстыба суотугар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ путевка сыанатын аҕуһун бырыһыанын уйунуоҕа. Оттон үлэһит 14 күннээх сынньалаҥ хүрбэ бырыһыанын төлүөҕэ. Министиэристибэ бу сылга судаарыстыбаннай хантыраагы Белокуриха курортун кытта түһэрсибитэ. Баҕалаахтартан докумуоннардаах сайаапканы ыам ыйын хүрбэ күнүгэр диэри туталлар. Барыта 85 чэпчэтиилээх путевка көрүллэр. Манна үс аһылык, араас көрүҥ эмтэнии киирэр. Сиһилии тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин сайтыгар билсиэххэ сөп. Уолаттарга аналлаах научнай-практическай конференция быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччыны муста. Өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 405-тэн тахса сайаапка киирбит. Оскуола үөрэнээччилэрэ аҕыс секциянан дакылаат аахтылар. История, филология, естественнай наука, физика, математика салааларыгар кэтээн көрүүлэрин билиһиннэрдилэр. Үүнэр көлүөнэ үлэтин үрдүк үөрэх кыһаларын наукаҕа үлэһиттэрэ уонна уһуйааччылара сыаналаатылар. Мин темам аата экологический анализ лесеничных лесов окрестности Алася Бэдьээсээх диэн. Опсайынан бу теманы биир биир сыл кэпсиижэ биир сыл кэпсиижэ иккитинчи сүбэккиттэ бу теманы соохтан интиэргээбитим. Биология интриги уонна химияны. Огега егега анны туттарабын диижэбин. Онно бу те бу үлэни оҥорорго миэхэ руководителем көмөлөспүтэ Любовь Александровна, онно научный руководитель Татьяна Татси диэн. Өймөкөөҥҥө Уус Ньара кыраайы үөрэтэр түмэлигэр Олоҥхо киэһэтин тэрийдилэр. Дьоро түгэҥҥэ Олоҥхо институтун наукаҕа үлэһитэ, Өймөкөөҥҥө Олоҥхо ыһыаҕа конференцияҕа эксперт быһыытынан үлэлээбит Юрий Борисов олоҥхо ырыатын-тойугун кыайа-хото толордо. Санатахха, Юрий Амма улууһуттан төрүттээх, элбэх күрэхтэһии кыайыылааҕа, олоҥхонон 2003 сылтан утумнаахтык дьарыктанар. Эдэр киһи оройуон нэһилиэктэрин кэрийэ сылдьан саха чулуу айымньытын иһитиннэриэҕэ. Ота кистэлэҥ буолбатах, бастакы бары даҕаны бастакы олоҥхобутун истиип олохтоохпут биһи биллибит олоҥхо диэн хайдаҕын. Кини олоҥхото дьээбэлээх, хооболоох, Хоҕуста буоллар киһиэхэ хүрэ чугаспааты киирдэ биһиэхэ дьоннор бары хөбүлээтилэр олоҥхо диэн тугун биллибит элиһинэтэ биһиги махталбыт муҥура суох кырдьыктыы даҕаны былыргы дьоннор дьиэлэригэр балаҕаннарыгар ити оһохторун уотугар итинник олоҥхону истэллэр оттон кимнээҕэр даҕаны үчүгэй курдук биһиги оттон уже биллибит олоҥхо хайдаҕын онтугайбытын оттон ыһыахпытыгар туттуохпут. Быйылгы Туймаада ыһыаҕа үгэс быһыытынан бэс ыйын бүтэһик өрөбүллэригэр ыытыллыаҕа. Национальнай бырааһынньык Дьокуускай үлэ куората диэн туһаайынан барыаҕа. Маны сэргэ Россияҕа педагог уонна наставник, Саха сиригэр үлэ, сахалыы халандаарынан Дьөһөгөй Айыы сылларыгар ананыаҕа. Быйыл аан бастакытын улуустар киэргэтиллибит түһүлгэлэрин куонкуруһа буолуоҕа. Оройуоттар айар кэлэктииптэригэр туспа былаһаакка бэриллиэҕэ. Сиэри-туому ыытыыга норуокка биллэр үлэһит дьону, учууталлары уонна наставниктары ыҥырыахтара. Сиэр-туом ыытар миэстэ өрөмүөннэниэҕэ, онно күүстээх болҕомто ууруллуоҕа. Эбии-эбии видеокамералар дьон куттала суох олоҕун хааччыыга туруоруллуохтара. Бу чааска сонуммут итинник, саҥа нэдиэлэ ситиһиилээх буолун. Саха телевидениетин саха астаабата суох биэритигэр сырдатыллыбыт талааннаах дьон айбыт-туппут үлэлэрэ, маастар-кылаастара кинигэҕэ тиһилиннэ. Дьэргээн хаартыскалардаах, ураты оҥоһуктардаах видеокинигэни айар кинигэ кыһатыттан, гор печать киоскаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Муус устар ахсыс күнүгэр күнүс 2 чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын смарт-библиотекаҕа кинигэҕэ киирбит уран тарбахтаахтары кытта аһаҕас көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Киириитэ көҥүл. Кырдьык даҕаны маннык ис хоһоонноох уонна тутуллаах кинигэ бу айар куттаах дьоҥҥо сүбэ-ама уонна тирэх буолуоҕа манна бу кинигэтин эһиги миэбэли саҥардарга, хайдах араас дьэрэкээн өҥнөөх киэргэллэри оҥорорго итиэннэ үөрэниэххит Оннуттан манна сүрбэ маастар-кылаас киирдэ, олус үчүгэй QR-кодтаах иһигэр, ол онон сигэннэххитинэ эһиги бу биэриини тута көрүөххүтүн сөп уонна хайдах бу кэргэллэри, хайдах мебели оҥорорго уонна саҥардарга тута үөрэниэххитин сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит саха сатаабата суох кинигэни эһиги биһиги дьиэбит бастакы этээһин 109 кабинетыттан ылыаххытын сөп. Итиэннэ айар кинигэ кыһатын маҕаһыыннарыгар эмиэ атыыга таҕыстылар. Сөп, онто бу түгэҥҥэ сюжетте көрүөххэ Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгин көҕүлээһининэн үгэскэ кубулуйбут өрөспүүбүлүкэ таһымнаах хомуур мас тардыһыытын бэстибээлэ буолаары турар. Күрэххэ кыттыыны ылыахтара Сахабыт сирин араас муннуктартан күүстээх эрбэртэрэ, онон бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын улуустааҕы корреспондент Алексей Захаров билистэ көрөбүт. Муус устар бастакы иккис күннэригэр Бүлүү Эрчим спортивнай саалатын уораҕайыгар команданнар нэһилиэктэр икки ардыларыгар бастыыр иһин республика таһымнаах күрэх хаһыс да төгүлүн ыытыллаары турар. Тэрээһин Сахабыт сиригэр спорт хамсааһына үбүлүөйдээх 100 сылын чэрчитинэн ааһыа. Сүрүн бирииспит үөр сылгы, иккис миэстэҕэ 100 тыһыынча уу хаччыннан, үһүс миэстэҕэ 70 тыһыынча уу хаччыннан. Ону таһынан личный абсолютка буолар, 85 киилэ аҕаллы, онно оҕус бириис буолар. Чинэкэ орто оскуолатын физическэй культура учуутала Власий Семенов өр сыллар устата нэһилиэнньэ олохтоохторуттан үгүс маастар мадьыналары иитэн таһаарда. Билигин оскуола саастарыттан оҕолору спорка угуйан ситиһиилэрэ элбэх. Былырыын нэһилиэктэр ыккардыларыгар республикаҕа улахан проект «Наследие» диэн ааттаах күрэхтэһии буолбута. Ол курдук команданан күрэхтэһии стенка на стенку куоракка. Онно 19 команда кыттыбытыттан биһиги кыайыылаанын тахсыбыппыт. Онно улахан бирииһинэн, холобура, үөр убаһанынан наҕараадаланан турабыт. Инньэ гынан биһиги ол быйыл ыытыллар ол күрэхтэһиини биһиги ыытар чиэскэ тигистибит. Бэлэмнэнии үлэтэ күүстээхтик ыытылла турар, онтон ким кыайыылаах буоларын муус устар бастакы иккис күннэргэр кэлэн көрүҥ, бэҕэ хамаандаҕытыгар ыалдьыҥ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Алексей Захаров, Иннокентий Колесов. Дьэ бу сюжекка көрөн ааспыппыт курдук олус диэн бэрт тэрээһин буолаар турар. Оннуттан бу манан сиэтэрин биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Бүлүү улууһун спордун кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Гаврил Степанович Евсеев үтүө сарданнан. Итиэннэ Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин баһылыга Антон Сергеевич Амбросьев үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон былырыын бу күрэх Дьокуускайга буолбут эбит буоллаҕына, быйыл бу Бүлүүгэ бэйэтигэр буолаары турар дии. Иккис төгүлүн ыытар диэммит эттибит. Бу күрэхтэһиинэн кыратык кэпсээтэххэ бу 2019 сыллааха Нам улууһун иккис хомустааҕын баһылыга Лев Николаевич Новгородов айбыт төрүттээбит эбит. Ону те тугунан хэбээстээн, ковидна хэбээстээн хайаабатаҕа, ыыппатаҕа кыйын. Онтон бу былырыын бэйэтин тугунан баҕардан туруоран, уйар убаһанын туруоран күрэхтэһиини ыыппыта. Ол ыыппытыгар 19 хамаандаттан бу биһиги хамаандабыт Чинэкэ нэһилиэгин мадьынылара хамаанда туруоран тренербит Семенов Власий Федорович аҕалан кыттаннар кыайбыттара. Ол кыайбыттарыгар биһиги кыайбыт хамаанда бэйэтэ билэр ханныгытарын. Ол буоллаҕына биһи токкуйдаан бараммыт манна бу куоракка, Дьокуускай куоракка ытаары гыммыппыт. Ону кэлии барыы ыарахан буолуо диэммит бэйэбитигэр оҥоруох этим. Бүлүүгэ. Бүлүү улууһугар. Ону оҥороргуммутугар бэйэбит нэһилиэкпитигэр Чинэкэ нэһилиэгэр оҥороргуммутугар залбыт уота, спорт залбыт. Ол иһин былаана Бүлүү улууһун кытта сөбүлэһэн, Бүлүү куоратын кытта кэпсэтэн бараммыт, бу спорт комитеттары кытта баһаасан бараммыт. Быйыл бу Бүлүү куоратын Эрчим СК комплекса оҥоруохтаахпыт. Дьэ, кырдьык, Бүлүү куоратыгар олус диэн спорт сайдан турар уонна усаны бу улууска даҕаны бу НВК кубогар даҕаны бэлиэтии көрбүппүт Бүлүү хамаандата олус диэн күүстээх этэ. Оттон дьэ хас спортсмены кэтэһэҕитий Бүлүү сиригэр-уотугар? Бу эппитинэстээх куруук тиһигэ уонча команда заявкатын биэрдэ. Ол курдук ыраах орто Халыматтан сылгы ытартан иһэллэр. Онно аҕа баһылык эмиэ иһэр бэйэтинэн командаҕа киирэн. Вот. Хаҥалас улууһун Улаҕаныттан, вот. Чурапчы улууһун Одьулуунуттан, Мэҥэ Хаҥалас Балыктаах нэһилиэгиттэн, төрүттээбит Нам улууһун Хомустаах нэһилиэгэ, Сунтаар улууһун Күүкэйэ, Кутан Күүкэй уонна Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгэ, Бүлүү улууһуттан икки команда кыттыаҕа, Илбэҥэ уонна бу олохтоохтор Чиникалар командалар. Онтон Команда астаабыгар биэс эр киһи, биир ветеран эр киһи уонна биир дьахтар итого сэттэ киһи кыттыахтаах. Кыайбыт команда биир үөр сылгыны хетте баһаны. Өссө абсолютнай бар. Вот онно абсолютнайга биир идэһэ улахан сүүһү турар. Призовой фондата хаччыдан эмиэ бар 175 тыһынча. Онтон бэйэҕит улуускут хамаандатын сырдатыаххайын эрэ быйыл кимнээх кытталларый? Этилибитин курдук Васий Федорович Семенов Баһылай Гаврильевич Румянцев спортивнай школаҕа кини мастардыһытынан тренердир уонна Чиникаҕа орто оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиир. Кини опыттаах биллэр тренер республикаҕа Сахаада спорт маастара. Кини быйыл 2025 сылга Дьокуускай куорат 7 нөмердээх оҕо спортивнай школатын республиканскай аһаҕас кубогын хаһаайыттар буолаллар, астаабыттар команданан. Вот, оннуттан бу быйылгы күрэхтэһиигэ командатын оттон барыта Чинигэттэн төрүттээх Чинигэҕэ төрөөбүт уолаттар вот, көмүскүөхтэрэ. Вот. Бу күрэхтэһиигэ республика первенствотын чемпионатын чемпионнара призердары кыттыбаттар. Россия чемпионнар призердары кыттыбаттар уонна Россия спордун маастардара, хоккей спордун маастардара эмиэ кыттыбаттар. Бу проект наследие үчүгэй баҕайы проект. Бу нэһилиэнньэҕэ мастардыһытын уонна спорду киэҥник массовайдык пропагандалааҥҥа диэн хаама сөптөөх үчүгэй проект тэрилинэр эрэриттэн биһиги улаханнык үөрэбит. Онто бу Чинэкэттэн ураты атын нэһилиэктэргэ мас тардыһыыта спорт хайдах хайдан турар Бүлүү улууһугар? Оттон мас тардыһыытын чулаатар буллахха бэҕэһээ икки күннээх улахан күрэхтэһии ыытылынна. 112 киһи кыттан уон командаттан республиканский турнир Орден мужества кавалера Бүлүү улууһун бочуоттаах Егор Терентьевич Евсеев кэриһигэр улахан республиканскай турнир ыытылынна. Мантан республика араас улуустарыттан уонна ребенеттен барыта уон команда кытынна. Оннуттан улахан тэрээһиннээх үчүгэй күрэхтэһии буолан ааста. Маннаттан биһиги көрөбүт, оҕолорбут үүнэ сайдан иһэллэрин уонна Бүлүү улууһугар бу Чиникэҕэ булбакка нэһилиэктэргэ эмиэ оҕолор, эр дьоннор мас тардыһыытынан дьарыктан сөбүлээн иһэллэр. Дьэ, олус диэн кэрэхсэбиллээх, маны курдук спорт эйгэтэ Бүлүү улууһугар уонна бары улуустарга балысханнык сайда турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна бу тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар ситиһиини баҕарабыт. Салгыы тохтобулга барабыт күндү көрөөччүлэр. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин 9 чааска диэри ыытар. Онтон номнуо 8 чаас 4-5 мүнүүтэ буолла. Эһиги үлэҕитигэр, үөрэххитигэр дьэ баран эрэр буолуохтааххыт. Маныаха бука барыгытыгар эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Дьэ кырдьык, ситиһиилээх күн киһи санаатыттан, толкуйуттан тутулуктаах, онон төһүннэн күҥҥүтүн үчүгэйдик аҕалыгыт да оччонон күҥҥүт оннук үчүгэйдик ааһыаҕа диэн хаса даҕаны хатылаан этэбит. Онтон килиэп бу манна күүс-көмө буолууга Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Саха сирин олохтоохторун доруобуйаларын туругун бөҕөргөтөр сылтан саҥа олус туһалаах Д битэмииннээх килиэби таһаарда. Бу килиэп анал лабораторияҕа чинчийиини ааспытын түмүгэр килиэпкэ Д битэмиин нуормаҕа эппиэттиир састааба баара быһаарыллыбыта. Ону таһынан бу килиэпкэ эбии магний, железо уонна фолиевай кислота баар буолан Д битэмиин иҥэмтэлээх буоларыгар туһалыыллар. Д битэмииннээх килиэп атыыга тахсан турар, онон хас биирдии ыал доруобуйаҕытын көрүнэн Нөмүгүтээҕи килиэп собуотун туһалаах килиэбин ылар буолуҥ диэн сүбэлиибит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн аан күҥҥэ колун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр аан дойдуга театр күнүн бэлиэтиибит диэтибит итиэннэ биһиэхэ бу кэрэ бэлиэ түгэҥҥэ күн сирин көрбүт көрөөччүлэрбит, дьоммут, сэргэбит үгүстэр эбит. Маныаха биир эҕэрдэни ааҕан иһитиннэриэххэ. Таатта Ытык Күөлүгэр олорор күндү дьүөгэбитин Петрова Антонина Петровнаны үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эйигин оҕо эрдэхтэн ыарахантан толлубат, сытыы-хотуу, сатабыллаах үлэһит быһыытынан билэбит. Эн тапталлаах кэргэн, ийэ, эбээ буолан дьолун билэн, Көрүүлээх үлэни үлэлээн дьон-сэргэ ытыктабылын ыларгыттан киэн туттабыт. Истиҥ, эрэллээх дьүөгэ буолаҥҥын олохпутун киэргэтэҕин. Оҕолорун, сиэннэрин тапталларыгар угуттанан, кэргэҥҥинээн Бористыын өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук олорун баҕа санааҕыт туолуохтун диэн эҕэрдэлэрин быһа тиэрдэллэр Наталья, Татьяна, Виктория, Галина. Эн дьүөгэлэрин бу сарсыарда саҥа күн биэрии нөҥүө истиҥ эҕэрдэлэрин тиэттилэр. Олус үчүгэй. Ону тэҥэ Бүлүү улууһун ырыа куттаах тыымпытыттан биһиэхэ эҕэрдэ көтөн кэллэ, ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Күндүтүк саныыр ийэлэрин, кэргэнин убаастабыллаах Дарима Викторовна эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт баҕарыа этибит дьоллоох олоҕу, күн сирин үрдүгэр күннээх ыраас күннэри санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, анныгыттан куһаҕан санаа аргыйбатын, үрдүгүттэн сөрүүн тыал үрбэтин, дом Бүлүү тыымпытыттан Федоровтар уолаттара кэргэнэ диэн суруйаллар. Бу эҕэрдэлэргэ биһиги биллэн турар кыттыһабыт. Онто күндү көрөөччүлэрбит хас понедельник аайы биһиги биэриибитигэр төрөппүккэ сүбэ рубрикалаах буолааччыбыт. Маныаха бүгүҥҥү рубрикабытыгар биһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥэ саҥа киһи кэлиитэ биллэн турар күндү бэлэх буолар. Маныаха улахан дьиэ оҕо бу саҥа киһи кэллэҕинэ күнүүлүөн сөп, киниэхэ бу араас санаалар болҕомто тиийбэтиттэн араас санаалар үөскүөхтэрин сөп. Маныаха бу оҕоҕо хайдах көмөлөһөбүтүй диэҥҥэ тэттик сүбэлэри истиэххэ. Оҕо күнүүлээһинэ оҕоҕо саамай ыарахан санаарҕааһын буолар. Кини ийэтэ тапталын сүтэрэриттэн долгуйар, санаарҕыыр. Олус арыттаахтык эбэтэр сыры-сыллатааҕы төрөөбүт оҕолор күнүүлэһиэхтэрин сөп. Улахан оҕо бу өр кэмҥэ соҕотох сылдьан болҕомтону ирдээбит буолан, кыра оҕо төрүүрүгэр онтукатын былдьаппыт буолан күнүүлүөн сөп. Икки-үс саастаах оҕолорго күнүүлэһэн үгүстүк тахсар. Тоҕо диэтэргит бу оҕо нууччалыы эттэххэ кризис трех лет диэн сааһыгар сылдьар. Онтон сыры сыллатааҕы оҕолорго улахан эдьиийэ дуу, убаайы дуу буолар оҕо бэйэтэ да кыракый буолан онну өйдөөбөккө да хаалыан сөп. Эбэтэр иккиэн уолаттар, эбэтэр кыргыттар буоллахтарына эмиэ күнүүлээһин тахсар. Кыра оҕо төрүөн иннинэ оҕоҕо быһаарар ордук бу дьиэ кэргэҥҥэ эбиллии кэлэр, бу кыра оҕоҕо билбэтэ-көрбөтө элбэх, ону үөрэтиэххэ наада диэн. Уонна бу көмөлөһөн баҕарар буоллаҕына көмөлөһүннэриэххэ наада. Бу оҕо аатын таларга эмиэ кинини кытыһыннарыахха наада. Таҥаһын сабын таларга эмиэ тэбис-тэҥҥэ сылдьан бу көрдүүр ордук. Уонна УЗИга барарга эмиэ илдьэ баран бу оҕо баар диэн ону кэпсиэххэ наада. Кыра оҕо төрүүрүгэр улахан оҕону эбээҕэ, эһээҕэ көрдөрө ыытар табыллыбат. Тоҕо диэтэргин бу бириэмэҕэ оҕо наадата суохпун диэн сананыан сөп. Уонна бу холобура оҕолор этиһэр кэмнэригэр орооспот ордук. Кыра оҕону кыра оҕо диэн куруук көмүскэһэр эмиэ табыллыбат. Уонна оҕолорго куруук тэҥи ылар ордук, бу кимиэхэ эрэ бу уратылаах курдук буолбакка эрэ, күнүүлэспиттэрин курдук. Уонна тымтык саастаах оҕоҕо улахан болҕомтону уурар ордук. Бу кэмҥэ кинилэр уйаҥ буолаллар, барытын күүскэ ылыналлар. Ол кэмҥэ күнүүлээһин эмиэ тахсыан сөп. Оҕолору бэйэ бэйэлэрин кытары тэҥнээн көрүмэн уонна бу дьиэ кэргэҥҥитинээн бары бииргэ сылдьаҥҥыт күүлэйдээҥ, оонньооҥ, айаннааҥ. Бу манна кырдьаргыт буоллаҕына оҕолоргутугар эрэ сыһыан буолбакка эрэ оҕолор бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннара эйэҕэс буоларыгар көмөлөһөр. Ити быраас эппитин курдук кырдьык даҕаны оҕону кыра эрдэҕиттэн бэлэмниир ордук эбит. Бука барытыгар тэҥҥэ илдьэ сылдьан, тэҥҥэ кэпсэтэн, тэҥҥэ дьыаланы бартын тэҥҥэ оҥордоххутуна бу оҕо бэлэмнээх буолар эбит саҥа киһи кэллиитигэр. Дьэ олус диэн кэрэхсэбиллээх, онон бу сүбэлэри тускутугар туһаныҥ диэн эһиэхэ ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Дьокуускайга арт ситим устуудьуйаҕа Алаастан аттанан диэн ааттаах өрөспүүбүлүкэтээҕи дьөһөгөйгө аналлаах быыстапка арылынна. Бу кулун тутар ыйга бэлиэтэммит сылгыһыт күнүн чэрчитинэн итиэннэ саха сылгытыгар ытыктабылы бэлиэтиир суолталаах турда. Салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Сыспай сиэллээх күн дьөһөгөй оҕото барахсан саха киһитигэр өбүгэ саҕаттан тыйыс тымныы кыһын буоллун, курулас куйаас күн турдун, иннин эрэ диэки дьуккуруйар эрэллээх доҕор буолан кэллэҕэ. Тоҥуу хаары хаһан, унньуктаах уһун кыһыны туоруулларын киһи сөҕө эрэ көрөр. Бу көстүү Саас диэн ааттанан Сергей Колесов хартыынатыгар тилиннэ. Бу тоҥ хаары анныгар астарын ылан ааһыы сылдьалларын көрөммүн сүрдээх сөҕөр-махтайар этим. Ити түгэни көрөммүн бу үлэбэр ити көрдөрбүтүм. Алаастан аттанан диэн сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох биһи холобура сахалар баас убаастыыр сүгүрүйэр кыылбыт дьөһөгөйгө анаммыт сүрдээх үчүгэй быыстапка аһылынна. Түгэнинэн туһанаммын бу биирдэ тулаахтарбын бараларын бу кэлэн быыстапканы көрөргүтүгэр ыҥырыахпын баҕарабын. Быыстапкаҕа живопись, графика, скульптура, уус-ураннык киэргэтэн оҥоруу курдук искусство араас көрүҥнэриттэн үлэлэр киирдилэр. Сэлии муоһуттан ураннык чочуллан оҥоһуллубут дьөһөгөйү уруйдуур оҥоһуктар саала кэрэ эрэ көстүүтэ буолбакка, бу хас биирдии маастар саха омук төрүт дьарыгын, сылгыны сүөһүнү иитиитин тохтоппотун туһугар ис кыланыыттан тахсар үлэлэр буолалларын маастар Александр Винокуров бэлиэтиир. Бу сылгы тематыгар быыстапкаҕа кыттыыбыт диэн тус бэйэбитин бу мастердарга улахан ис хоһоонноох дии саныыбын. Биир дьиэ кэргэнин көрдөхпүнэ, холобур, биһи бу арый киэҥник көрө сатыахпытын наада, эн-мин дэспэххэ. Бу билиҥҥи бу ыарахан бу буккулуулаах кэм түгэҥҥэ биһиги саха омуга сомоҕолоһуохтаахпыт, баар баайбытын харыстыахтаахпыт, умнуоһуохтаахпыт, биһи сылгыбыт, биһи сүөһүбүт, биһиги үлэһит дьоннорбут бу баар биһи баайбыт. Быыстапкаҕа турбут хас биирдии үлэ айылҕаҕа, тулалыыр эйгэҕэ, кыылга-сүөлгэ тапталынан тыынар, саха сылгыта ураты боруода буоларын билинэр, сүгүрүйэр үлэлэр көрбүт эрэ киһини кэрэхсэтэллэр. Сылгыны тыынар тыыннааҕы тулалыыр эйгэтин барытын истэ, билэ, көрө кини тугун таптыы үөрэнэр. Холобура булламын бу бэйэм үлэбэр ити дьөһөгөйдөр кэпсэтэллэр диэн үлэни. Ити чахчы баар дьыала. Олох просто бу холобура ити туран эрэннэр үчүгэй баайы кэпсэтэр курдук ыҥырсаллар, бэйэ-бэйэлэрин маннык киваю тиҥин. Хайда эрэ даже бу көрдөххүнэ мишадир игин курдук тутталлар ээ. Уонна эбэтэр сөбүлээтибэтэхтэринэ олох төбөлөрүн атыннык туттан хайаан киһиэхэ маннык биллэрэллэр сөп. Бу үлэҕэ буоллаҕына худуоһунньуктар Сылгыга тапталлара баар. Бу, бу жалко бүтүннүү. Ханан хайдах баарар материалынан худуоһунньук бэйэтин көрүүтүн, айылҕаҕа тапталын, сылгыга тапталын көрдөрөр сөп, дьөһөгөйгө тапталын. Ити саамай сүрүнэ буолуо дии саныыбын. Саха сирин худуоһунньуктарын сойууһа Дьокуускайдааҕы арт-ситим галерея дьиэтигэр Дьөһөгөй саха маанылаах кыыла буоларын бэлиэтээн, алаастан аттанан диэн быыстапкалара дьон көрүүтүгэр муус устар 22 күнүгэр диэри туруоҕа. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, саха брейкин 2020 сыллардаахы республикабытыгар киэҥник сайда сылдьыбыта уонна 2020 сылтан брейкин оҕолор олимпиадаларыгар киирбитэ. Күн бэҕэһээ саха брейкин көрүҥэр чемпионат буолан ааста. Бу туһунан сиһилии кэпсии брейкиҥҥэ Саха Республикатын старшай тренерэ Петр Черкашин уонна брейкиҥҥэ спорт маастарыгар кандидат Захар Черкашин. Үтүө сырдына. Ото республикабытыгар бу брейкин хайысхатын бу сүрбэ сыллардаахха хамсаппыт, киллэрбит, үлэлэппит дьоннортон биирдэстэрэ буолаҕа титэхпитинэ сыспаппыт. Маныаха дьэ бу бэҕэһээ чемпионат түмүктэннэ дии, бу туһунан кэпсиэххэ эрэ. Норс Батл диэн чемпионат первенства улахан дьоннорго уонна оҕолорго тэҥҥэ туох буолла, күрэхтэһии буолан ааста. 50 лет победы бэһэҕэ Онон бу Захар улахан дьоннорго бастаабыта. Уонна туохтарга 19-тан аҕа кыргыттарга Варя кыйбыта, Нөрүнгри кыыһа. Уонна ну хас биирдии саастарынан 7-9 диэн саастаах оҕолор бааллар. 10-12-ге дылы, ону хас биирдии оннук категорияҕа бастакы үһүс миэстэ буоланнар. Күрэхтэһиибитигэр Нерюнгри, Мирнай уонна бу чугас район Заречье тугуттан кэлэннэр кытыннылар. Кыттааччылар таһымнара хайдаҕа бит? Таһымнара дьэ, той бу дьүүллүүр сүбэҕэ кэлэ Москваттан татуажтарбыт кэлэннэр судьялаатылар уонна туохпут уровеньмыт тех туохха всероссийскай туохха эппиэттээбит. Онно бу Захар бу бэйэтэ туох Дальневосточный чемпионатка эмиэ бастаан туохха чемпионат России кыттарга уже туохтаах путевкалаах. Уонна кандидат буолан олорон дии. Тон Захар мин билэбин, тус бэйэм, оннуттан эн уруккаттан үлүһүйэҕин брейкининэн. Оннуттан уопсайынан бу эн олоххор туох суолталааҕый бу брейк үҥкүүтэ? Тон уопсайынан оттон просто бэйэм сөбүлүүр дьыалабынан хаҕалааммын диэби курдук просто дьарыктана хартаам дии. Уонна күн аайы просто билин Москваҕа олоробун, просто онно үлэлиибин. Үҥкүүнэн бу дьарыктанабын, үҥкүүнэн үлэлиибин. Барыта оннук просто биир дьыаланан дьарыктанабын. Бу Дальний Восток идут, уонна бу путевка ыллым Россияҕа, уонна бу биир бу как раз ый кайбат хаалла бэлэмнэнэ сылдьабын. Чемпионат России киирсэн көрөбүт. Оннук билигин бу брейкин үҥкүү эрэ буолбакка, өссө спорт көрүҥүнэн биллэн, билигин дьэ киэҥник сайдыа буоллаҕа. Маныаха бу эдэр кэскиллээх ыччаттар, үүнэн иһэр кэнчээри ыччаттарбыт, оҕолорбут бу брейкини төһө сэҥээрэллэр эбитий билигин, төһө көхтөөхтөр? То билигин күрэхтэһэннэр ол бу Захар кыттыбыт биһи улахан тугунан хамаанданан баран кытыан кыттыбыппыт. Ол онно бу Захар бастаабыта, уонна этте 9 саастаах оҕолорго Муха Ферел диэн буолбут үһүс миэстэ буолбута. Вот, уонна бэһэҕэ бэйэтин ол саастарыгар бастакы миэстэ буолбута. Ну, бэйэтэ уже көрөн, хайаан, соревновательный опыт надо билигин биһиэхэ. Оҕолор баран күрэхтэһэн, атын дьону көрөн оччо билде. Онтон билигин үрдүк чыпчаалларга. Дьокуускай куораппытыгар чуолаан хас клуб, команда бар маннык брейкиннен дьарыктанар дьон? Брейкиҥҥа дьарыктыыр төрт студия бар бу куоракка, Дьокуускайга. Ол онтон ол Мирнэйгэ, Нерюнгригэ, эҥин маннык эмиэ туохтарбыт оскуолалар бааллар дьарыктыыр. Онно былырыын туохха Владивостокка Дети Азии баран кыттарбытыгар кыыспыт Нерюнгри Нерюнгриттэ дьэрдэ, оттон уолаттартан бу Дьокуускай куораттан Саша диэн ол кыттыбыта. Дьэ, дьэ, биһиги оскуолаҕа хыртахпытына эпикке диэри брейкинг олох эпикке диэри чыпчаал кэмэ диэн ахта саныыбыт билигин олох эпикке диэри хас биирдии оскуолаҕа көрүдүөргэ таҕыстын даҕаны оҕолор били брейк данс диэн буолааччылар. Билигин хайдах эрэ арый онтон тэйии барда буолла. Тун сүрбэ ыллаах пандемия улахан оруолу оҕуста. Ол онно дьаттан хаджы оҕолорбут иэн үксэ барды онно биһип оҕолор долбакка бары да олорон хаалбыппыт анырык дойду бартан укупты. Ол онно хаджан олох туох үлэ оҥору ханаатын дииллэ. Отон дьаттан билигин бу бэйэм туохпун сборная тренерибин. Онно билигин бу ааспыт күрэхтэһиигэ уже на карандаш хас биирдии оҕону билигин туохха дьартаары дети эһил буолар Дети Азияга сборданан хаян басты билин сыл бу сорукпут оннук. Жыгыжыгынник тэрээһиннэргэ маннык дэлби пропагандалаатахха кыдьык инникитин балысханнык сайдыа диэн эрэллээх буоллахпытчы. Бүгүн кэлэн ылдьытаабыкытыгар махтал, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибитин түмүктүүр чааспыт тосхойдо, күҥҥүт көдьүүстээх, хараҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Өрүү саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ.